Jesus Christ! Right. Bit i fynd. Fe gael seriously stitcho lan fan hyn. Hello, and welcome to Hana Medi Show! Welcome! Nice to see you! Odi, mae'r holl ymarfer wedi talu ffordd. Mae gan Hana Medi Morris rhaglen ei hunan. Oce, ar YouTube, ond mae dal yn rhaglen. Mae Hana'n hen law ar gyflwyno erbyn hyn ar heno, pnawn da a ralio. Ond felly bod chi ddim yn gwybod bod Hana Medi wedi cael magwraeth ar ochr trac rasio, gan fod dad a mam yn ralio a rasio ceir ar lefel cenedlaethol. Ac i ddathlu ei phenblwydd yn 30, mae Hana wedi penderfynu bod hi am ddilyn yn y traddodiad teuluol. Mae edrych fan hyn o'r lluniau yma i gyd yn hala want yn o fi gael go. Mae'r petrol yn y gwad wedi tanio. Jesus Christ! Ew, mae Hana mynd y bach. A gyda mini dad yn y garej, beth all fynd o'i le? Unfortunately, di wedi werthu ddewis o ddim. Reit, i fod yn onest, mae eilir wedi strywio'r cynllun yn gyfan gwbl. Y gobeith oedd i ddefnyddio'i gar ar gyfer y gyfres. Ond gan bod wedi gwerthu'r car dim ond dyddiau nôl, Bydd y fan fi fod ni'n awr de. bydd rhaid adeiladu un newydd! Watch out, boys. Dangerous tool, da fi. Woo! Pwy sy'n ffansio ni cypatida? Wel, well i ti wneud yn change. Ydy, bod tro fi'n neud ei ti, di blygu cwyno, anyway. Ti'n rhoi siwgr yn hwn, faint o siwgr ti'n rhoi yn hwn? 1, 2... Ti sy'n fel ni. Right, okay. So, le ni'n dechrau fan hyn, mae good choice o lluniau fan hyn. So, fe hwn oedd car nes ti rasto gyntar e? Un o'r cars, cyn bod ni'n cwrdd â gili blynydde. Beth oedd hwnna? Pwy glas oedd hwnna de? Class 4. Mini hwnna, fe? Class 4 oedd... Class 4 neu Class 5, sa'n siŵr. Beth oedd hon de? Class 6, hwnna un o'r ceir diwetha oedd gyda ni cyn mwyn dechrau ralio. 92 ffrawle. Na bryd yn ges i geni, 92. Gwyd ti mam fan hyn, yes, you're mess yn o ti? Nationals yw hwnna, lawr yn... Lloegr, ole. Efe na le enillus di'r cwpa mwyaf sy'n y ti? Nage. Hon yw hwnna. So pwy clas yw hwnna, de? 4. Mini pick-up 999cc. Ie. Sa'i di rasto warni, dy fe? Be, ers i ti'n neud y nationals? Na, hwn, mini bach na aras ys di dweud. Ys di dros ben ffens yn y bydyweg. O, rei, sy'n eisiau dangos reina nawr, sy'n eisiau mewn mi. Na, rym blan yn heri ffwrdd, a ti chwdraw'r ffens. A pigodd i'r posti mwyaf yn y A car. hwnna oedd y result? O, hwnna oedd y result, ie. Bydd ar jig y mwsnodd yn trostorito, e. Ie, ti'n mynd pryd o'n i'n edrych ar Action shot, action shot. Co pwysig fan hyn, Terry Brown. Fe redodd e gros y trap. Action shot ag yn digwydd yma. Yes. A Laura fan hyn yn car. So pwy car yw hwnna, de? Imp neu mini. So lot o llunio fi, gael second child, sef yn becso beth yw'r second child. Mae minis da ni, bob man o se, so na mini bach cynta fi. Beth yw oedran ti fan hynna, de? 17, 18. Dyn yma. Oh my god. Dad ffindiodd hwnna. A bydde beth i moeli di. Classic. So ar ôl yr autograss, ys ti dad i wneud bach o... Bach o bopeth. Nilles i'r 94 West Dyma'ch Championship gyda hwnna. A 13 rybidi enw. Beth yw hwnna, de? O, nillodd y car na. Converted car oedd i'r car yn cargo versions. 16 valve siwet. Neu HSR nhw ysdyn gael fe. Le mae'r Subaru, de? Mae marw le? Fe di gweld llun o fe? Cofe. O, cofe? Mae hwnna Rally GB hwnna. Hwn yw'r car fi'n cofio, really. Ie, o hwnna oedd gyda fi yn 2001. Brynes i hwnna'n bran new yn Cyprus. A wedi'n converto fe i rally car. Arni ffordd o ti fod o'n mynd i'r ysgol, wedd bod fi'n mynd ati yn y Subaru. A ni'n goffer yr anti-lag arno, wedyn ar sydd, costi beth i wech bent, i fi'n draw at i'r ysgol. Yn tan o fe. Worth every second. Wel, petrol hwnna prynu beth i £2.40 a litr, ac i fi'n ôl 2001. No, it was worth every second, boys. Os o'n i fi na Laura, beth wedi actually raso, dy fe? Na. Pam Na, le? wel, Sa'i mod? gelwch chi gynnig, o'ch chi ddim yn moyn mynd i jalopis. Fi cofio mas i Isle of Wight, Nationals Isle of Wight oedd e. Oedd Laura fach barna, anyway. A oedd hi mewn y Moses basket.
ar set y carafanet, a oedd hi riglan yn y Moses basket. Moelodd i benni. Moelodd i off y set o'r llawr y basket y benni. Dylen ni gweud beth yw'n dda. Wel, di gweud. A mae dal ma, mae'n iawn, just about. Sy'n byd yn bod ni. Mae lot o minis beth i lle mas. Prodas Laura fe. Wel, a ddywes i Laura ar mini bach bildes i bydde fe'r car yn barod iddi erbyn y briodas. So, wedd ddim quite, so goffwn ni heiro minis. Wel, heiro ni byddi pedwar nhw. Yes, i lawr. So, ond gyda ffrindiau fi mae'r minis na i gyd. Mae'n odd, really, bod y theme yr minis mae'n eriod. Odi, ond fi wastad wedi raso mini o ryw bart o'r ben. A un o'r ceir cyntaf gyda fi ar ewl oedd mini. Mini 12.5. Mae edrych yn un o'r lluniau yma i gyd yn hala want nhw fi i gael go. Bych chi'n meddwl? Cerrig o'r e? Mae'n mynd i dy ti'n shed? Wel, so ti beth yw'n i misty pedals? Wel, pwy seis ydi? Sy'n ti'n mynd lot alach na fi? Sy'n gofod ydi? Ie, bych chi'n meddwl Sky Shot yn... Yeah, go for it. Cerrig yn da? Os mae da fi driving skills fel ti mam, mae'n gonna fly. Yeah, okay. Watch out, postion na gyd, a fences. Third child. Ti siwr licio hwn mwy na fi, wyt ti? Secretly. Faint Cymru ddeu ti bildo hwn da? Yn kit form oedd e gyd. 6 years, 7 years yn ôl, ond o'n i yn y tafarn. Na fe, mor hir nôl yna. Be sy'n yno fe de? 1360 engine, all steel. Dog box. Popeth bydde ti'n gallu rhoi ar mini mae arno fe. Gen i pip dan y bonnet efe, as if po fi'n gwybod fi'n siarad beth ti. Sa'n twtio fe, fi'n ofan twtio fe ar y gofan mae'n neud rhywbeth yn wrong. Gweithio bydde'r engine still ma. Mae'n fach a disaster, bydde fe? O, co fe? Edrych yn deud i neis ydw e? Ydy. Sio ti'n even meddwl beth ti sio ti'n dechrau rhoi rhywbeth fel hyn at ei gili, sa'n tod? Wel, yes i bach. Fi'n 60 nawr, a fi wedi bod yn potsian y minis, oedd ar o'n i'n 13 year old. It's just... Na diddordeb, yna. Ti'n gwybod beth A ti'n un neud? o'r cars cynta oedd gyda fi. A deseidus i bod fi'n moyn bildo un rhaid wrtho bildo fi. Beth yw hwn? Beth sy'n mynd mlaen fan hyn? Ie, engine mini. Ie, fi'n gwybod engine, ond beth... Edrych yn ni, o bach o waniaeth i fiwn ni. Reit, A wedyn, na'r carburetor, un bach fe normally, reit. a mae hwnna wampin y beth. Pam? Wel, mae eisiau ar a fuel yn y beth, so i gael ei fynd. Reit, beth arall da ti'n meddwl? Rad fyna, mae'r alternator fyna, coil fyna, pwm petrwm yn co, mae'r standard engine byti 50 brake horse, a mae hwn byti 130 brake horse. Mae'n mynd e? Ti'n mas benda? Ie, gwan e? Nickers lan di? Oh, for God's sake! Mae ni wedi bod ffren digon o weithiau yn car. Ie, ni. Ffren ar yn yr ysgol. A Subaru. Ie. Come on, Morris, rwyd y drod lawr. Na, gyd dim ti hana. Dwi'n jyst i corn! Bydd y boi ti'n rhan yn gael ofan ni. Gadi gorn ni. Jesus Christ! Really good. Oh. Oh, God, fi wedi wysi ar ôl yna. Mae'n dwy yma. Wel, gan bod ti wedi bildo un y special, twanta ti gadael i fi gael go yn dreifo fe? Wel, bydde bob croeso i ti, ond unfortunately fi wedi wedi werthu fe os oedd yn. Ti wedi gwerthu fe? Ydw. Bydde ti wedi gweithio fi beth awna os yn ôl. Bydde ni ddim wedi werthu fe, ond mae'n too late. Mae'r boi wedi talu deposit. Too late, faith. Fe ddaffan fi fod ni'n nawr, de? Fe gael real want yn y fe nawr, fe real want y fi wneud e. Dim ond un boi arall fi'n gwybod sy'n minis, dege? Pwy hwnna, de? Wel, ti'n abod yn iawn? Ie, dim ond un dyn sy'n gallu neud y job. A fe oedd yr unig boi digon dwl i gytuno ta beth. Endaf Owens, a.k.a. Mr Mini.
o bosib adeiladwr minis rasio gorau'r byd. A mae e hefyd eitha handi tu ôl i'r olwyn. Cyn bencampwr Mini Miglia Pryden a wedi rasio ar draws y byd yn Japan, California ac ar draciau chwedlonol fel Spa a Silverstone. Felly pwy gwell i ddangos y ffordd i Hana? Helo! Helo. Siwr i Endaf? Sa'n mynd town? Good, diolch. Siwr i ti? Ti'n rhaid? Ti mae'n dweud mewn yma. Classes mlaen. Ffili gweld dim byd efo nhw. Wel, fi wedi dod i'r lle iawn os fi eisiau mini yna fi. Wel, wes, digon i gael yma. Fi'n gwybod ni siarad ti minis, ond mae rhaid ni siarad fyty'r Mach 1 ma sy'n lan fan hyn. Blast from the past i fi fod. Ti'n cofio fe'n iawn, Siwed? Fi'n cofio Mach 1 yn GCN yn iawn ydw. Hen i'n dad. Ie. Ti'n mynd mas ynddo fe, ti'n cael go? O'r sa'n i'n rallio oriod, so oedd e'n fwy'n rallio dy fi, a fi wastad eisiau go, so... Ti wedi bod masau o gwbl to? Na. Dim o gwbl? Pryd o to, so weekend ystaf mae rally dyn ni, so... See how it goes. Be sy'n mae gyd e? Bach o bopeth, mae rili. O ceir hewl i circuit car fel, so... Pwy post o power ni siarad beth ti fan hyn de? Top secret, allai gweud. Mae'n nhw beth 130 brec os. Reit, oce, so mae'n mynd e? Ddim yn gallu mynd, ydy. Nes fi'n eistedd fe, pwysau fi. A fi'n un o'r ysgafnach na ti, siwyd, so dim bod rwd. Be sydd ni fan hyn de? Historic yw nawr, so maen nhw'n rastro na fe'n Mach 1 Mini pre-1966. Hwna yw car arall, fi'n rastro'n historic, so un glas. Historic sy'n hwn wedyn yn yr un clasa hwnna, fe? Ie. Mae'r historics a rhedeg fel treaded tyres, so maen nhw'n fix ar y tyres na. Reit. A mae'r miglas wedyn i lliws o slicks, so mae lot fastach fel ar y... So mae'r miglas mae'n lot fastach? Yr un engine power, ond mae lot mwy grip ar hynna, so... Be ti'n meddwl bydd y gorau i fi de? Wilber. Wilber? Cheeky? Na serious o, faint yw pris un o'r ein? I build o'r un start to finish, i siarad 50,000. 50 grand? Gofyn dad, bach o gast o fe. Dim gofet i fi talu 50,000. 50 grand! 100,000 a mini! Falle bydd rhaid ail-greu stunt Hana fach. Stopio ceir gyda rhaff a gorchymyn cash. Actual highway robbery. So, sy'n ni moyn mynd â hwn nawr, sy'n ni moyn mynd reit, sy'n seddi yn y fe, sy'n ni moyn mynd â hwn i benni nawr, 50,000. Alli mynd am trepach ys ymwyn, achos... O, trepach? Dim easy bag e. Customer yw e, so... So, os rhywbeth ati fi de? Mae digon ma, ond sy'n cael ei fynd i byd yn siwto ti... Na, dim really. Dim yn fan hyn? Dim yn fan hyn, actually, mae good thing dro ma'n arfi, felly yn y siarad arall. Reit, ewn ni gael pip? Let's have a look i fel. Oce. O'n fan hyn? Not quite. Fel a bydd e, identical yw na, os dim moyn e, ond... That's it. Clico fe? Oh my god. Beth sy'n bod o fe? O faint amser mae hwn yn gymryd i ti bildo? Dim sy'n i fi. Ti sy'n neud e? Ti moyn carw dys ti? Oh my... Fi eisiau regu. Fe gael seriously stitcho lan fan hyn. Endaf fan hyn, wedi bob dydd yna, so fe'n mynd i adeiladu Mni fi, fi'n goffa wneud e. So amser dy fi'n wneud e. Ara ni ti 200 hours i bildo fe. 200 hours? I mynd i stage na. Oh, for God's sake. Overalls y ti? Fi'n mynd i goffa cael par. Oh my God, so 200 hours jyst i cyrraedd fel hyn. Ydy. Wedyn beth? Eisiau cael paint yn y fe? Oh God, okay. A wedyn... Mae eisiau mynd draw fe eisiau arall a bildo fe gyd wedyn. A mae'n dyn sy'n hwnna mynd i gymryd? 200 arall. 200 arall? Na diwedd ar y social life, na diwedd ar y... Gwynedd neis. A sy'n rhaid neis da fi ar hyn o bryd. Na diwedd ar y... Dillad neis, rhaid fi prynu overalls. Spanner yn y llaw. A rhyw ffordd, trial blinkin raso fe. Oh, God.
Sa'n gwybod sy'n lle Beth ti'n galw'r... So mae diad y fi, Endaf. Dim un ben ai diad y fi beth i wneud. Sy'n Photoshop dy fi fyd, so... Rhwng y ddoi, ni bydd un... Na beth fi siarad o beth. Oh my god. Okay. Ww. Okay, I get to a glass of wine. Let's go. A dim ond Mini yw e. Fi'n eich wneud hwn. Bucket list nawr, fi'n troi'n 30 ym mis Medi. Fi'n mynd i bildo Mini. Dim lot o bobl sy'n mynd i allu gweud bod nhw'n di bildo Mini. Fi'n mynd i bildo Mini a fi'n mynd i raso fe. Come on, Hana, you can do this. Come on, off, boys. Yeah, go on, Hana. Eto i ddod dros y gyfres epic. Angen music epic fan hyn. Right the boys. Let's get building. Oh, disaster! Fi'n teimlo fi mewn ffilm. Yes, see. Action woman. Dun, dun, dun. Honest to God, fi'n gwysi gymaint. So gerdd, ydych chi'n mynd ôl Owen? Beth yn very important i ni siarad efo ti. Fi'n gweld, I can see it nawr. Ish, fi'n credu. You know what's coming up next? Yes, I do. There is a break. No, it's not. Okay, there is a break. Bye-bye for now. Mae fideos cwn wastad yn neud yn dda ar yr internet. Felly dyma Daisy'r ci. Be ti'n meddwl bydd y gorau i fi de? Wilber. That's it. Mae Hana Medi yn adeiladu mini rasio dan ofal Endaf Owens. Dim un effin idead o fi beth i wneud. Sydd erbyn hyn yn dechrau difaru cytuno i helpu. Fi a ti'n mynd i gwmpo fas. It's going to be a long build. A phan nad yw pethau'n mynd yn reit, dim ond un twlsyn neith y tro. Dun, dun, dun. Endaf! Beth yw'n mlaen dy ti? Beth yw'n mlaen? Beth yw'n mlaen dy ti? Ti'n iawn e? Ie, gwrdd, beth yw'n mlaen dy ti? Good timing. Oce, pam? Ti'n mynd go? Be ti'n neud? Hwn yw car ti. Car fi hwn! Ie, mae biti o'n barod, ond bach o Ys waith. roi rein arno de, A bach o blasto eisiau gwneud gynta. Ie. A fi cael sit down fach. Wel, beth i ddangos fi beth i'n neud gynta. O. Reit, wel, sa'n i bod ma ers i fi weld yr mini ar y llawr, so... Mae fe still ar y llawr, ond jyst yn Wel, sefyll lan tyma llawr fa. arall. Mae jyst yn stingan. Stingan wedi... Mae fe'n very messy. Mae sand yn mynd bobman. Reit den, mae eisiau di gwasgu bwtw na mewn. Reit. Ond achos fe'n dal lawr unan, Dala fe lawr. mae fe technical cable tied ys ti. OK, a wedyn, you're Go away. for it. Ydy. A wedyn Ti'n between... meddwl, fel fireman fyna? Ydy. A hos. Paid am mynd i gyd neu bydde di'n efflon. Ei, bydd y cameraman yn gyfer y sand. OK. Dwi'n bach, sa, i chan? Du, du, du. Sand y boban y barod! Y beth yma barod. O ti mas, Endaf? Jasig! O, ni gael job! Hana! Whoa! What's going on there? Ti'n joio? Ha? O'n i'n really joio ni na Mae'n fyna. cool, we. Yn very therapeutic, ynddo fe? Allen ni wedi bod fyna, dwi'n rhaid. O'n i'n byd bach yn unan. Byd yn gwneud job yn oce? Da iawn, brilliant. Not too bad, sa'n ceri. Na gyd fyd. Fes ni hwnna gyd, fyd, ochr na fe. A hwn, a hwn, a hwn, a wedyn i off, oce? Mae switch golau fyna. Help yourself. Right, oce. I off te. Hwyl! Endaf. Good thing bod Hana fach yn licio sand. O, beth yw hwnna? Beth yw ddifri? O. Ti'n joio hynna? Wel, mae sand y bob man. Yn gegu, lan yn drwy ni.
Ond na ni. O'n i'n actually eitha joio fe ar y dechrau. Oedd e'n eitha relaxing, a wedyn ar ôl wneud am spel, oedd cefen mi dechrau wneud dolyr a... a wedi cael digon nawr. Wedi bod ar holidays ar y trath, heb actually bod ar holidays. So, over and out sandblasting. Right the boys. Let's get building. Let's get building. Come on, eh? Yeah, come on, en wir, ond pa bwrw unrhyw beth? Oh my god. Right then. Hwn yw'r ffrant y car, y chassis de. So, Right. Hwna yw bac. Back. So mae hwnna'n mynd yn sownd. Mae doi o'r un yn mynd i fod yn ni. Wes, mae llall. Ti wedi blasto'r llall? Falle? O, half job. Sa'n gwybod? Mae hwnna'n codi dros stôn. A mae'n bolt yma hwnna dyn, so... Gael mae eisiau doi llawn yn mynd. Dwylo bach, sa fi na'n cofio yna. Right, okay. Drifse. OK. Gael fynd e. Iawn yna? Ie. Wedyn... A pis yna wedyn... Mewn hwnna. Rwy'n ffordd. Bach yn dyn. Ydyn? OK. Mae hwn yn un fi, barod. Ydy, ie, mae eisiau hwnna am reit lawr. So mae'n gallu mynd o'r Gwyd. Sy'n fod yn mynedd y fi. Natur ei thad, fys. Na, wow, na, gael fi trial. Na, so hwnna'n mynd i fynd. Stuck. Gyd i benni. O, rat, dwi'n gwybod. Mae'n stuck. Na, falle bod e... Set. Dun, dun, dun! Mae'n ddwr, reit, fas yma. Tyn y bolle mas. Tapa fel lawr bach. Mi'n mynd awr un. Sio fi'n neud hwn? Sio fi'n neud e? Ffrin? Lefty Lucy. Righty tighty. OK, pwy ffordd ti'n mynd nawr? Right, dyma mae'n slipo. O. Ti'n ffrong. Right, righty tighty. Right hwnna? Right fi yw, anyway. Gwe? Fi'n mynd ffordd iawn? Ie. Na, ti wedi confuse o Ti'n troi right, ie. Go on, cara. O sens, sa'n gwybod neud e Os ti'n edrych ar hwnna, efe, ti'n troi fel right. Right, ie. Wel, So, nôl ffra, Ie. nôl ffra. Oedd mae'n slipo? Na, di clywed. Nôl ffra, nôl ffra, nôl ffra, nôl ffra. Sorry, fi... Mae'n fael yna, dwi e? Fi a ti'n mynd i cwmpo fas. It's going to be a long build. Ydy hwnna'n gwrdd? Iawn, O, yna, cool. bach o wawn yna. Tenta fel an. Na, so wedi mynd yn Ie, dod. cael fynd. Go on, go on, go on. O, ti wedi helpu ti. Dyna fan'na. Marth. Go on. O, ti'n i well job na fi, siwr. Good ti'n marth. Hwn mynd nawr yw'r car complete, dy fe? Ie. A hwnna nawr yw'r pishin... Pishin na fyna. Ti'n gwybod e? O, ydw, oce. So, hwnna mae'r engine yn mynd. Oce. Fan hyn. Mae'r engine yn mynd fan hyn. Bydd. A fyddai'n fyna, eisiau tŵr fyna, le? Ti'n mwyn eistedd yna? Ti'n mwyn cael practis? Ti'n mwyn cael? That'll be your seat. Aw! Angan. Right. Beth i fynd? Now, te. Fi'n iawn, so. Ti'n iawn? Ydw, fi'n iawn. Oedd hwnna'n... Te. Oedd hwnna'n bad idea. Jesus Christ. Da fi sefyll fan hyn. O, sut y ti? Sa'n gwrs hwnna'n mynd i sefyll fan'na? Na, ti'n gwybod, mae hynna'n blidi... Achos, ti'n mynd gos i funud? Gallu ni mynd ar yn dyn fyna. Lwcus dales i. Oedd hwnna'n risk assessment. Heri. O. Happy days. Wel, bach uchel yw e. Iawn? Dwi'n gwaith gallu gweld. Stiff neck dy fi. Eisiau un o'r scopes yna. Reit e, come on, mae gwaith dyn ni'n neud. Fane. Digon o war a biti. Swing o fawr o'n ar e. Tîn fi'r fawr o mas yn. Okay. Right, good. Right e. Let's get building.
Beth arall gallwn ni wneud? Si'n mynd draw i ôl rhagor o panels nawr o'r shed, blasto. Mae hwnna'n cael ei bollto fyna. Os yw fath o weldo gallwn ni wneud? A ti'n cael weld o? Ydw. Beauty! Yr agosa mae Hana di dod i weld o yw chwared â pleido fel plentyn. Na, dyna fe ma, na i wneud e. Mae'n gobeith, boes. I can't stop talking. Seis llaw fi a seis menig mae Endaf yn cadw. Absolutely ridiculous. Lens bach clir, some excuses wedyn. Bo fi ffili gweld. Fili gweld wedyn. Mae'n edrych yn serious. Wel, oedd mae hwnna'n... Oce. So, os ti'n gwybod beth i'n neud e, clatio fant. Good. Am y pen mawr dy fi. Jesus Christ, beth mae hwnna mynd? Mae lot o ffilm yn hyn. Ti'n gwybod? O ie, fel la. Ja, ti'n tento fel hyn. A neud e. Iasu, mae'n ma trwy dydd yn fi. Sa'n mynd digon bach. Mae eisiau hat yn y ti. O, dal yn mynd. O, clisio fi sy'n gofod. Ydym yn lawr digon. Na, fi dal yn mynd, ie. Jesus. Beth yw'r seis ben ti? Ti'n gwybod. Boes Breseli yw e, mae lot o brains yna. Good. Cool. Fi'n mynd i cael coffi fach de. A ti joia di. Ag ele. Tea one sugar. Bach Na o fe, cas. iawn. Pob lwc. Diolch. Reit. Reit, weif i troi ymlaen, siwyd. Yn gyso mae hwnna yw'r on button. A menig ar i fawr i ffili troi ymlaen. Reit. Okay. Pob lwc i fi. Jesus Christ! Reit, slow bach. Dyma, fel fireworks. Te. Oh my god. Ie, sa'i wedi weld o blaen. Mae'n edrych fel piece of art. Mae gwallt o'n. Mae'n edrych yn good i feddwl, mae'n edrych fel piece of art. Neri, Picasso. Ti roi hwn ar y wal, Ie, actually, ie. A, beth yn gweud? Mynydd Cerrig. Croeso i Mynydd Cerrig. Ie. Oh, disaster. Ys hwnna, dwg. Disaster. Ei, un ofni mae Eisiau fi... cael lessons. Okay. Ti'n amser y ti ddysgu fi, ys e? Sy'n patience dy fi. Ti'n patience. Na. Okay. Na. So, Sa'n bod- ma' sa'n so- cael ma' twtch ar mini na tan bod... 2025, falle. Cer i gael lesson, mae sio rhywun lle dysgu ti. Okay. Felly ti'n neud bach o phone calls. Right, okay. Iawn. Job done there. Can you see me? No. No, we can see him there. Oh, start video. There we go. Oh, there we go. Oh, perfect frame, eh? Hang on, I can turn it down. That's it. What's that there? Oh, what's happened now? Good. Na ni de. So, rali baic ar y digion, mis Medi, a wedyn cilwendeg yn y hydre. Yeah. Deal. You know, am fi Flat out. Howard, o ti wedi clywed bod fi bildo mini? Do, clywais ti rhywbeth bod chi mynd i filio fyny? Pa fath o car ydych chi'n mynd i wneud? Ydych chi'n wneud rally car? Autograss car? Racing car? Wel, sa'n actually gwybod to. Mae actually eisiau ni siarad beth yw'r options o beth ni'n gallu bildo. Wel, autograss oedd myfer yn neud, fe? Ie, oedd mam yn ras autograss. A fi, fel, ni wedi ffilmo lot o autograss gyda'r rally, so fi'n gwybod beth yw'r ins and outs o autograss. Ond o'n i'n ffansio rhywbeth falle bach fwy, sa bod, fast? Rally, fel dad. O, dyna. Ie, ond y minis yn rally, maen nhw'n andros o competitive, yn does? Sim lot. Mae yna mini challenge, yn does? Ond rally's reit wahanol. Beth ti'n gael o ti eisiau mynd? Racing car. Siwr falle ti'n gael mynd rhywle i Pembrey i wneud rhyw cwrs i ddweud bod chi'n daft, yma? Ond, ie, mae hwnna'n stawdio, good fun. Ie, felly bod yn mynd i Pembrey yn good plan i gael go, really. Achos fel ni wedi bod yn Pembrey loads o weithiau, ti'n modd?
eitha gyfarwydd gyda beth sy'n ymlaen, a ddim yn bell o fan hyn. Falle bod Pembrey yn good shout. A hefyd, falle wneud endurance racing. Hefyd, races hir. OK. Os gen ti tipyn bach o stamina yn does. Ti fel yn terrier bach yn does. Diolch awr. Thanks, ie, diolch. Fydd hwnna'n chwarae mewn i dy personality ti. Dwi'n meddwl? Yeah, good point. Yeah. Ie, mae beth i 9 mis, dyn ni. O, wel. Well chi siarad efo rhywun i wneud y tam bach o training, dydde? Mae eisiau adeiladu'r car gynta. O ie, adeiladu car, ie. Hwna'n good start. Ie, bydd y car yn handi. Wel, well ti siapoi gyda'r weldo. Felly, ni di bwco gwersi. Serch i oedran, mae Ioan Lloyd yn enw cyfarwydd iawn i ffans ralio, fel pencampwr y dyfodol. Erbyn hyn, mae e'n cystadlu mhencampwriaeth rali Pryden. A phan nad yw e'n cystadlu, mae e'n gwario'i amser yn paratoi ceir rali o'r safon ucha. Si, Ioan, diolch beth bod ti ma. Be? Yn y lle trefnoch chi cwrdd? Reit, bach o situation dy fi. Yeah. So, fi'n bildo mini Right. o scratch gyda bach o help Endaf, Endaf Owens. Yeah. A fi fod gwybod sut i weld o, ond sy'n lot o idea dy fi. Fi wedi cael go a fi'n useless. Okay. So, fi'n gwybod bod ti yn gwybod popeth beth i weld o. O, sa'n gwybod beth i ni. Wel, na, fi wedi clywed bod ti yn. So, ti chi just dangos i fi bach o lessons, sut fi'n neud e? Ie, Ydy hwnna'n iawn. o reit? Fi eisiau impreso Endaf, oce? Dwi'n gorau. Cyw sequence slow-mo i wneud hana edrych yn cool. Fi teimlo fel fi mewn ffilm. Os dim helpu rhai, is e? Star Wars. Fi yn teimlo fi'n Star Wars. Earth clamp yw hwn, ni'n goffo roi ar beth i'n weld o i create o earth, basically, o electric. Right, oce. So mae botwm yna. Right. Mae settings ni gifyn hyn, ond ni pretty much mae settings na eitha da. Ww, So, good start. Wps, hwnna bach yn embarrassing. Nid jyst Hana sy'n cael trafferthion. Fail. cut that bit. Dechrau off fel hyn. Achos bod stil really tener ni, ti'n goffod fel beth mae'n gael o pulso fe. Right, So fel bach ar on, tro. off, on, off, just Okay. fel stack o beads. Oce, ie. Achos bod e mor dener, nid mae'n Okay. toddi trwyddo. O, mae'n sfelo bach yna. Ydy, so ni'n dechrau off fel hyn. A wedyn... Just like that, O, really. waw. So, Mae hwnna'n good i ti. o, sa'n gwybod, mas o practice yn bach. Reit, i fe gai shot fan hyn. Yeah, give it a go. Mae'n really relaxing. Nailed it. Rhaid i fi mas o job yn yw. Mae'n eitha good i fi. Hwna, brilliant. Very good. Ti'n gweld yn iawn? Yes, ydw, fi'n gweld e. Good. Waw, eitha impressed yn ei na. Ni'n mynd i roi un fyna, un blob fyna, un blob fyna, just bod nhw'n Okay. sound. Iawn. So, whenever you're ready. Oce. So hwn fan hyn, yfe? Yeah. Fan hyn gynta? Yeah. Cer reit mewn i'r joint fel. Fyna? Yeah, okay. Digon? Lovely. Digon fyna? Yeah, un mewn fyna to hwn. Digon? Nailed it. Right. Ti'n good teacher, Ioan. O, sy'n mynd ffad. Rwy'n dal o fe lawr digon hir. Yeah, na, but timing good at it. Just dal nhw... Os dal i di torch bach to the right, so fel... basically fel hyn. Ti'n gweld fel beth sy'n mlaen ar rwyddach? O, so point o fe ffrat yma bach? Yeah. Ti'n gweld fel o ti'n mynd fyna, os ti'n dal o fe bach rhy hir, mae gormod o gres yn mewn o fe. Oce. So wedyn mae'n toddi twll bach mewn y metal. Oce. So just dal o fe fel... Stop. Yeah. Stop. Oce, triai to da. Dal e bach mwy am lawr fel na ti. Fyna? So fel look at that then. Fy'n gwella? Ydy, mae'n good o ti. That's on. Why o brush nawr. Ioan yn gweud bod yn good o fi. O, fi wedi gwneud twll ddo, ie, fi'n gweld y nawr. Ti'n gweld be fi'n meddwl? Fel e. Mae galed ti gweld e, ond... O, ie, fi'n gweld be nes i fyna yma. Dales fe rhy hir. Yeah, na'r trick, really. Achos bod y stil mor tener, mae'n torri di A trwy. chwa fe mor deidi wy'n ti fan hyn. O na, sa'n gwybod. O na, mae hwnna good fel. Pretty good apprentice. Good teacher fi'n gweud. Yeah. Diolch yn fawr iawn i ti, reit, fi'n edrych fan ar, fi'n ôl
Dangos Endaf, be fi wedi dysgu. Diolch. Dim probs. Yn y benod nesa, So, fi'n credu bod ti wedi tyco fi reit o dan y bus diwetha, o'n i ma. Mae'n gweud na. sa'n credu dath hwnna mas yn reit. Tyco lan o dan bus? Tyco lan o dan bus? Muscles mawr. Ti'n effort ma beth. Guns it is. A newid dillad. Now, as you can see, I've changed. Ta-da! A mwy o gwmpo mas. Oh, sorry, so not fair. Anyone just a blinking chops down. Yn y benod yma, o'r diwedd mae Endaf yn tyfu lan. Mae'n nuts wedi gwmpo. A Hana'n syffro o dan y straib. O, mae cramp yn trod fi rôl yna. Cramp yn trod fi. Ni'n gorfod i dylan i sefyll tu allan ei tŷ bach. Oh, God. Ow. Oh, goodness. Ac i ni'n ail greu Cinderella. Oh, good. Hello. Hello. O, bloody hell. Ti'n iawn? Beth yw'n ti de? Wel, ti'n bod wedi wneud car ti fi goffo wneud nawr. Pam? Wel, le ti wedi bod e? Fi ddim yn cael lessons. Weldo. Dreif o'n neud neu weldo. Weldo. Da, ti'n bod Iwan Lloyd? O ie? Yn Llandystill. Mae fe wedi bod o lessons i fi. A mae fe wedi gweithio fi. Mae lot o fe gyda seto'r machine lan. Okay. Gwybod sy'n ma'n neu hwnna. Waith chi'n neu hwnna wedyn, just amser gyda hwnnw e, basically. So, fi'n credu bod ti wedi tyco fi reit o dan y bus diwetha, o'n i ma. Mae'n mynd gweud na. Ac o diwetha, o'n i ma, ddod mas fel pwps o deryn ar y freaking metal. Ddod mas, fel fireworks. So, fi wedi dysgu. So, os ti'n professional welder nawr, ydych chi wedi clutch o bant o fe? Wel, llai wneud y siar allaf, ie. A fi roi tecil mewn. So mae'n siapo? Gei di weld dim di na nawr. I'll let you be the judge. Wel, sa'n very good judge. Ti'n meddwl? Dim ti'n hwnna. Ie. Na, gydym. Honest to God. Pwyr ar wy'n marw, le? Ah, serious? Wedes i wrth ti fo Iwan Lloyd. Yes, what a Good take. teacher, Iwan Lloyd. Brilliant, what a take. Good. Ta fe, fi actually'n teimlo nawr, fi wedi gallu dybel yn ei rhywbeth. Brilliant, Yn what a take. good. Smart ni fynd nawr, ni biti na. Ti'n meddwl? Eri. Pryd mae'r meeting? Gwallt ti'n dechrau gwynnu Gwynni, marad. fi'n gwybod. Hwna, good dy fi ddod, e? Very good, what a take. Tap on the back i fi. Well done, da iawn. Okay. Fna? Dyna mae'n munud. Chi gael nebyn mynd nawr munud. Reit, sorry. So, felly, hwnna, mewn mynd Spendio Allen key? Oh, Jesus, so yn y ffito. Ydy. Na di. Hang on, mae eisiau Allen key na ti. Ti'n bod i Allen key? Ydy. Okay. Ond eich ta twyllu gyda seis? I wel, sy'n mynd ydy? Righty, tighty. Da iawn. Okay, wel. Mae'n nuts wedi gwmpo. Okay. Ti'n cael ei fynd? Ie. Okay. Hwna fyny nawr. Mae fe jigsaw, da? Enw e. Just like that. Nôl. Hwna'n iawn fyna. Just nôl o fe ti'n bach, neu? Na, mae'n eisiau hwnna. Fi wedi colli'r bwlltyn. Ti wedi colli fe? O, cofa, beth yw hwn? Un at yna? Ie, check it in. Good. Top, ie? Anyone, ie. O, mae hwnna bach yn slack, gyda? Hefen. Happy days. Okay, tento rande. Tento ti'n gweud? Ie, tento. Teito. Teito fel an. So yn mynd yn... Beauty. Good fyna? Ie, cool. Good, mae ochred yn ni. So mae hanner siarp dyn ni. Boot i roi, bod i gwneud le roi siopa i hwn, o fe? Ie. Picnic yn bac. Picnic, ie. Wedi mynd i wedi, amser ti'n crasio fe, sa'n mwyn jinxo ni. Pa i gweud na? Rhaid ti dyla hwnna fe, sa'n lle... Bach yn ti'n effort ma beth. Guns it is.
Fi am mynd i'r gym. Fi licio gin, dyd. Col. Helwys. Ti'n gweud, hwn yn tricky. A mynd straight mewn. You're a natural. Wel, eitha ti, mae'n good influence to fi hwnna. OK. Hwnna'n gwyd yna. Gael hwnna'n rwydd. Hadi, so clamp hwnna lan I gyd nawr a wedyn mae eisiau ni dechrau... Ti eisiau fi fyna un? Nes ti'n trysto fi? No, then. Go for it. Le ma hwn? Ar y edge fyna, ti'n mo? Le fyna? Fan hyn? Ie. Fyna? Ie. Camera'n blaen do ti. OK. O, rydyn nawr. Come on. Sa'n lle ni OK. O, ti'n rhywun bach rydyn hwnna. Oh god. Colio lan fyna, de. Un fach ydw i. Ti'n lle mistyn? Ti'n lle mistyn? Ti'n lle sefyll y ben y boc? Step yn hyn, ie. Dal ei hwn, Watch yn y ben. Ie, OK. Ei, dala di fe de. Ie. To me. Rhoi llaw ti'n mynd o dan o fe fel la? Ie, ydw. Dan o codi fe. Ie. OK. Try'n bus e? Faint yw pris y to ma da, Endaf? 380 neu £400 for a... £400 am to? Am to, ydy. Beth yw pris y bobeth ni roi at ei gilydd fan hyn yna? Fi'n credu bod pob panel i bildo shell complete fel ni'n bildo, beth i 4,000. Ie, 4,000? 4,000 for a... O, mae cramp yn trod fi rôl yna. Cramp yn trod fi. O, Christ. O, yn dos. Wes. Wel, mae rhaid i fod yn onest, hwn yw'r tro cyntaf fi'n edrych yn fe, a actually meddwl, mae'n edrych fel mini. Falle mae gobeith raso. Ydy, mae'n siapo nawr, so... A bydde fwy debyg i hwn yn mynd wedyn, fydde? Sa'n credu bydde boi'n apus os ydi hwnna. Na, sa'n mynd na hwn. Bydde'n debygach i hwn yn Beth, diwedd. ydy. So, benestyn nawr, dechrau y cage yn dyfa, fel loads o tubes, bars yn ei gyd. OK. Llan nhw'n gyd mewn, taco fe gyd yn lle. Wedyn mae'r shell yn dod nôl off, ar ôl ni'r gwaith i gyd nawr. So, Ben, ni roi y sial yno, ddim reswm de? Edrych yn gwydyn nhw fe. So mae hwnna'n mynd arno gyd. Tynnu fo off? Weldo fe gyd ei gilydd nawr, ond dim i'r llawr. OK. I cael patrwm yn mynd, cage mewn, a wedyn bydd y shell yn roff. Benni cage i gyd bant. OK, fan amser mwyn am ni gymryd? Wythnos. OK, not too bad. Holidays y ti hwn i'r? Dim holidays book ti fi. Na. Nadolig o day off nesaf fi. Na, ni fede, Christmas Day na ni. Dwi'n ti. A wedyn, mae eisiau rhoi gweithio braces bethau set i gyd. Ie. A bydde shell yn arno wedyn, cael yn barod paint rwy'n cyndolig. Brilliant. O, beth a chuff yn edrych yn fe nawr? Gwyd, fe. O, hwnna ddim yn galer o gwbl. Na, ti'n bad y be. Wel, dyn ni. Neu heiddi cup of tea fi'n gedi. Na ni, sounds good. I'll get the kettle on. Da iawn, boys, jobyn da. Nawr te, bach o retail therapy i ddathlu. Ond ble i fynd? Milan, Paris, nage, fashion capital Ceredigion. And a sale. 5 foot o dysgu fo ti fe? 5 foot yn y ffat. Right, okay. Na, 5 foot, ie. Byti 5 foot, yn amlwg feitha fach. Problem, mae siwt stinion yn dechrau fi ti 5'4", 5'5". Mae hwnna medium. Mae hwnna'n boddi fi. Medium yw hwnna. Right. Teimlo pwysau hwnna nawr. Na fi ti 300 pint hwnna. Right, okay. A wedyn, Dalai hwnna, sgidiau'n do hwn. Mae hwnna wedyn fi ti 400 a hanner. Mae'n lot o sgyfnach. Ie, ydy. So, y fwyaf pris, ysgyfna yw e. A chi lle mynd lan wedyn, achos bod y materials yn dyneiach. Ie. Maen nhw'n neud yn 3 layer, a mae still 2 layer yw'r ein. So chi'n mynd lan i 3 layer, a mae still yn ysgyfnach, achos bod pethau fwy yn drytach di yn cael ei roi mewn i'r siwts. Fe chi tia rai ar y nod efe? Ie. Ti'n iawn? Ie, credu. Ydy fe tynnu shoes fi off? O, fydde fe'n good idea. Aw. O, mae coesau fi'n stiff. So ti fod gwisgo dim byd o dan o fe, cofia? Beth? Na fe tynnu dillad off? Ie. Ond am y pants bach. O, too late nawr, fi wedi roi arno. Barod? Oce. Fi'n teimlo fel y Michelin man. O, dis ni'n gwybod nawr, sdim eisiau un am fwy arno ni.
Mae siwr o fod, byddai'n probably 2 o fi ffito nhw'n. Mae'n boiling. Ar flap dros y zip. O ie. Mae'n edrych bach yn well. A lawr hwnna. Mae siwr felcro beth i 12 modfedd y ffordd arall. Hwna beth i 48. Ewn ni 38 nesaf de. Reit, oce. Ti'n meddwl bod hwnna'n unrhyw waniaeth? Neis, neis e tipyn bach o waniaeth. Reit, coni off de. Fi'n wysgu marod. Yn bert yna? Reit, ti gyd i gadw hwnna. Hwna edrych bach yn fel sef yn siwto bach yn well, falle. Fi licio hwn. Reit de. Triwn ni to de fe. Mae'n boiling. Ti'n ennill? Na do. Fi'n trial to nawr. Oh, God. Oh, God. Ow. Oh, my goodness. Honest to God, fi'n wysu gymaint. Sa'n gerall chi fynd ôl o hwn. OK. Mamma mia. Fi'n mynd adre, mapas 5, gofio? Oh. Bit i Benny. Now, as you can see, I've changed. Ta-da! O, na welliant. O, fi licio nhw. O'n nhw'n gael ei droi arno. Ti'n meddwl, fi wedi gwneud workout. Mae'r hyd a popeth yn iawn nhw ar sleeves. O stretchu di mlaen. Mae'n barod i fynd nawr. Teimlo'n good. Yr unig beth yw, sa'n gael bod y siws ma mynd i... Na, dim... Wel, fi licio'r siws, ond sa'n gael bod yn mynd ar... Ti'n moyn gweld efo spar o siws i siwto? Mae siws da chi fyd? Wes, mae siws da ni. Digon o siws ma. Dathlu yw. Mae'n dathlu. Dwi ddim yn tywydd gwisgo overalls as hanner, really, ydw e? Heddi. Na pam, y tywy fel heddi nawr, os mae siwt real drud, chi mae lot fwy cool. A maen nhw'n sbreio fel cool stuff ar y siwt fyd i cadw corff yn... Na. Cadw'r core temperature lawr. O, mae'n ffito'n good. So, clymu nhw adyn? Ie, fel shoes normal. Felly wedi ti'n neud y lan, fi ffyrig plygu lawr. A fydd yn gloiach bo fi'n un nhw, achos yr amser ales i roi siwt flan. Ie, please. A sa'n credu fod Gareth yn talu overtime, so... O, siapo i de. O, good. Bryd ti wedi lasus rwy'n dwetha, Dylan? Bore yma. Rhaid unan. Na, rai plant. Bob dydd. Pa mynd y bell, rhaid ti tynnu nhw'n rhyd? Oedden nhw'n... Dyma fyset... O, na, weddol. Good, ie. So, looking good. First. Good, ydw? No pressure na de, first. Fi'n edrych... Ie, na. Fi'n edrych fel bod fi'n gwybod beth fi'n neud. O, di, fi'n credu bod e. Ti'n sôn yn cyfinstra. O, briliant. Diolch yn fawr iawn i chi de. Perffaith. Good. Diolch yn fawr iawn. Rynnu de. So ti'n mynd i newid, e? Na, mae siw fo'n gyfyrddin efo'n tri. O, well ti cael hwn de. O, good idea. Hei, wela chi. Diolch. Good, tara. Thank you. Gobeithio bod i ddim yn mynd i speedo nhw, neu fyddwn ni'n trobl. Parodd y tywydd ddim yn ir. Mae di Gwener, mae tywydd yn rybys. Bwrw glaw. Gwylich gen i fod flan tan i fod honest. Ni gweud y gwir, so mae'n dyn nhw i wneud dim actually, ond sy'n y choice dyn ni. Mae dyn ni 3 weeks, mae eisiau ti gael mynd i paint. And you've got... Mae lot bach da ti eisiau gwneud. Lot i wneud. Mae day off da fi eddi, so sa'n gweithio di Gwener, so... Wel ti droi dechrau cage mewn i'w gedi. Roi cage mewn? Ie. OK. Ti'n moyn cage? So mae ti gael un set ti'n moyn, ond... Os ti'n crasio... Well cael cage, ydw e? Well ti gael un. Reit, OK. So beth da ti fan hyn? Mae wedi gyd yn dod yn kit, popeth wedi pligu yn barod i gyd. O, mae'n dod fel la, ydw e? Mae'n bocs fel la? Ydy, ni wedi cael nhw di scanno i gyd. Chwn ni arfer wneud nhw ar machine do fyna, popeth one-off, o beth halwch gwrdd amser. Right. So halwch ni fe bant i cael ei scanno, a ni wedi cael nhw di approfod yr FIA, neu siw bod nhw'n popeth yn saffel. Mae'n handi dro fel hyn, ydw e? Lot rwyddach, ydy. So... Gwyfi bach clywed na, hwnna di lot rwyddach. Chys o pista ti, so... Reit, OK. Mae'n cael hwnna, mae pen fi'n huge. Ti'n gweud na bob tro ti'n mynd i roi yn yr ein? Mae fe still yn. So sinco.
Just push them Fi ymlaen. ffili, honestly, sim bus fi'n gallu neud e. Ie, just drwy hwnna. Dal y barri nawr e. Ele fel la. In case bydd yn grab. Ar ochr, in case bydd yn grabo. Fe di gael digon. Jesus, hwnna'n tiring, flipping heck. Mae'n blinking drum. Sym lot o ti'n neud ar ôl nawr, dim ond fel 50? Odi, blinedig a boring. Felly fast forward, cwbl o oriau. Dechrau hwnna gynta, hwnna yw'r main hoop, so hwnna sy'n mynd mewn man hyn, a ti'n gweithio, ti'n neud y pisi na gynta heddi. Dim byd y bars back, achos so ti di clai hwnna dro. Au. Au. So ie, mae settings hwn yn iawn. Cael bod yn reit. Mae sound yn yw e. Blyn cam, mae wedi cymryd ages i fi wneud un peth. Au. Mae eisiau hwnna fo'n dyn fyna, sa. Oh my god! Hita hyn yn mynd dros yma presenter, a ma'n mynd dros y teg. Jesus Christ! Annoying. Mi'n dechrau colli mynedd yn nhw wneud. OK, masg lawr. Galfen, hofyd stuck! Yay! Fi'n gwneud un! Hey! Hwn yn mynd ar y gwylod. Na, hwnna'n wrong. Hwn yn mynd fel hyn. Wedyn mae hwn... Wedyn mae hwn yn mynd fel la. Hwn yn mynd fel la, dwi e? Hwn yn mynd... Mae hwnna'n ffito fyna, mae hwnna'n good news. Fel la fi'n credu. Sa'n deall lle mae hwnna'n mynd? Mae hwn yn mynd fel hyn. Rwe? Pam sy'n gweithio fe mas? Os sy'n polyn ar y gwylod yna. Mae'n annoying. Sy'n mynd yr un i gael yn y hwnna? Pawb yn chwerthin yn y fi nawr, so... Ti'n spot on? Yn mynd yn grwyd? Ie, sy'n mynd i gael y car. Yn gofio sy'n gweithio ti. Ydy o, ti'n jocan? Oh my god, so ti'n serious? Fi'n edrych ar y blinking car yma yn cymaru, a sy'n mynd i gael hwnna? Oh, sorry, so hwnna'n fair. Gei ni hwn, dros y blinking chops nawr. So hwnna'n fair, fi'n edrych nôl ymlaen. Helo, ti'n iawn o beth? Ti'n helpu fi heddi? Ti'n fysio helpu fi heddi? Mae eisiau help yna fi, achos fi'n useless. Oop, shit. Welder yn ffrind gorau newi fi, boys. Good, mae'n edrych yn iawn i fi. Pam sy'n fe'n blinking ffito, de? Oh, pam bod hwn... Mae hwnna'n iawn fyna, mae hwnna'n iawn fyna. Hysht! Hey! Ti'n meddwl bod hwnna'n acceptable? Ydy, ti'n neud y blaen ti? Sa byth yn neud y blaen, fai mas o deg ti'n rhoi. Tro cynta fi byth wedi rhoi cage mewn, fai mas o deg ti'n rhoi i fi. That's very good, actually, ydy. Mae'n... Ti bach o waith ar y weldo, to, falle. Mae gwaith canw'r gap na fyna, ti'n bod, mae hwnna'n... Bits bach, fe, sy'n ar ôl i wneud. Na, good. Brilliant, dwi'n teg. Shit out. Oh, thanks. Ydy. So, beth sy'r ôl dyn ni'n neud nawr, de? Job favourite nawr, mae eisiau ti... Mae eisiau rhain i gyd mynd mewn nawr, one by one, ond fi'n ofyn i baratoi sando nhw. Chos sam lan nhw. Mae lot o bobl yn ffito nhw, heb wneud e, ond... Well wneud e. Bach o cowboy job wedyn. Ond ni'n wneud bit mwyaf? Wel, sa'n neud i, ti'n neud e. Ie, ond ydw? Ydy, mae'n good. As in, positif? War y teg. So ti'n benni nawr, ddo? Na, wel...
Sy'n byd all dy fi wneud, so ni'n traffer i ydw so... Yn y benod nesaf, mae'r cyffro yn ormod i Hana. Endaf yn rhedeg mas o amynedd. Ti'n gwndo ti? Ydw yna? Sut high maintenance, eh? Fi'n gofyn ti'n rili neis. Wyt ti please? Ti'n fod yn benni fy bant? Boi rili galluog, golygus a talentog yn cyrraedd. What an entrance. Yn y benod yma, mwy o cramp. Hana'n anghofio siw mae drysau'n gweithio. Sa'n gwybod fi fod yma? Y push ola cyn i'r mini cael paint. A mae Endaf lot rhy hapus i weld Hana'n gadael. Oh my god, fi'n syffo i hwnna, genuinely. Gael fi jyst cael y bas? So fi jyst teimlo dal dda, fel cer y ffordd. Reit. O, mae'r cage mewn, de? Ti'n blido? Ti'n excited? Na, dim really. Cage i benni, achos... Ys ti'n bod hynny bod drwyddo, dwi? Wel, mae bits fi, o be fi'n lle gweld, mae bits fi dal na yn ei lle. Adi, what is it? Mae'n good news. Adi, shit out. So mae'n edrych yn good, ydw e? Adi, mae'n siapon, mae'n grif neis na. Dechrau edrych, ond mynd fel actually ti lle gweld e bach mwy nawr, ti? The end is near. The end is near, ti'n gweud na, ti? Adi. OK. Well ni... Ie, beth ni'n neud heddi da? Achos fi'n shortas, ond ti'n mwy o shortas. Diolch. Mae eisiau ni double checko le mae'r set yn mynd, so... Fel bod fi lle mystyn y pedals. Ti'n pan o'n i'n dysgu dreifo, we boi oedd yn dysgu fi dreifo, oedd yn goffo roi extension ar y clutch. Fel bod fi lle mystyn e, ti'n Reit, Pwydau set nawr e. Mae un o setau fi fan hyn. Ys yw na, mae'n i ffito mewn fyna, de? Diw wedi. Iawn. OK, trio fyna gynta. Falle bydde'n iawn. So fyna mae usually mynd, neu fe? Ystod fyna nawr i weld. Shit. Mae good chance bydde'n... Shit, mae'n dyn fan hyn? Sens? Cofio mae'r set yn rhydd nawr, neu bydde di'n... Ei, os i'n pwysio mlaen, so mae'n i gwmpo. Na, mae'n iawn, mae popeth yn solid nawr. Ish. Jesus. Ei ti stiff? Fi'n stiff. Bys eisiau yw workout fideo fel hon. And kick. Set ni am yna? OK. Fe di 2 foot y fi, Na ni, at least gyda ddim crash yno. So ni fynd unrhyw le fan hyn? Ydy ffili gwsti throttle. Cwna bach y pwysau. Fi'n drwm. Pa pwysau dy set e? Ydy pwysau fyna bydde? OK, go. OK? OK. Right then, mae gobeth. O, mae cramp yn trod fi. Reit. Pwy pedal i pwy? A Gwenwn ti, se? Serious Gwenwn na ni. Pwy pedal i pwy, da? Ie, mae'r un peth. Dim ond mynd, ti'n bod. Mae still yn... Na, mae hwnna bach fi. Mae hwnna'n automatic. Dim ond 2 pedals at ti. So hwn yn mynd automatic. A sa'i ddod throttle mewn to. Ti'n codi dan lan y funud. Ie, cod y mas. Reit. OK. Sorry, mae ti'n jobs ti. Tria... Be ti wedi gwneud fyna nawr? Blocyn y bren. Special Welsh wood. Tria hwnna i weld. O! Rwy'n yn ôl. Ie, mae dal bach yn... Isiel neu... Sa'n ma, beth... Ti'n meddwl? Ie, sy'n cwestiwn ar y to, so bydd y lan bach bydd cwestiwn y ti. So... Mes i gwybod beth ti fan hyn rhywle? Efe fi y person byra ar i o, ti wedi gwybod ffit o set i? Ie. Gwsga fod eich lawr? O, iawn. O, fi'n mynd am nôl. Ie, so'n sôn. Christ. Woo! A breco, mae'n rhaid whiplash yn hynna. Odi, so byddai'n iawn fyna de? Well, rydym yn mynd mlaen lot fwy, gallai, neu byddai yn y bloody windscreen. Really? Ie, sa'n gyda bydd yn saff ymlaen gormod. Na, oce. So mae hwnna'n cool fyna de, so allai gweithio brackets, fi marcio Steering wheel fan hyn. Fi marcio fe. Ti'n rach yn ffast. So ti'n lle benni heddi to, ddo, mae lot o waith ni'n ei gynta. Bod, be, mae'r agor hynny? Wes. Sa'n ffyd jyst eistedd fan hyn? Na. Oce. Beth arall sy'n ni'n neud ym? Mae eisiau gwneud bulkhead. So, ti eisiau plasma cutter blanch o fod, ti?
Do it. Ydy. Sa'n mynd i esgus fel nes i ar weld. Reit, gwyd. Ie, trio dy mas. Watcha'r... Ti moyn tynnu set mas gynta? Na, gad y set. Na, gad y set, na. Ti lled, wrth beth ti cwrs mas gynta nawr? Fi stuck. O, fi wedi dod mas ffrong fan hyn. Mae tîn fi'n chops chi gyd, sori. Ti lled y mas yna? Mae nad o. Rhaid ti fynd rownd i... Rhaid ti fynd rownd i... Dyn nhw mewn. Ti stuck yn y flipping fyny. Wel, sa'n gwrsio fi fod y mas. Barechen, no. Ie fi do. Dyn nhw mewn ac coesau ti mas gynta. No mewn? E, pen ti nhw mewn. A fe, ar ôl cwrs ti mas. Ond so'r thing yn y lle iawn? O, oce, sbyd yn o'r e. Si, ti'n high maintenance yn? Oce. O, mae... Iesu, mae hwn yn job. Yey! O, fi wysi ar hwnna. O, tough job. So ni'n bod mor galed yna bob tro, dwi? That was a big job. Big job. Oce, mae Shane o'r ein yn ni, basically. Hwna yw'r bulket i galw fe. Pa mae Shane o'r yna, de? Beth yw e? Achos mae'r engine fan hyn, a mae'r opposite team yw yna, a mae eisiau cael fel fire wall i stopo, os mae tan, stopo fe'n trwyddo fyna i gyd. O, gwna good idea. Wel, mae'n helpu bach, ynddo fe. So mae hwnna fyna. A ffra mae'n mewn? O, ni'n meddwl, mae ffra arall fydd yn mewn. Sos fi, unrhyw ffordd. So, ffra? Hwna mynd fyna, wedyn mae ochr byddai'n cael neud i gyd rhywun, wedyn byddai'n cael ei weld o mewn, ond ti ffili gael hwn, achos... O, watcha mini fi? Fi wedi gwerthu hwn. Jesus, bach yn... So ti gael hwn. Ond fel am eisiau ti benni bant. So ti ti neud hwnna, de? Fi'n wso plasma, either gilydd ti neu plasma cutter ni wso, achos... So beth yw plasma cutter? Na gyd hwnna yw ar, compressed air, mewn fyna, a bach o spark electric, a wedyn mae jyst yn torri siap ti'n mwyn dyn. As easy as that? Oh, piece of piss. Right, okay. Walk in the park. Hwna? Okay, so Hwna'n cool, ydy? Yes, see. Action woman. Compressor yn mynd nawr. Beth i'n digwydd? Y compressor, mae'n iwso'r ar i gyd. Fel e clywed ti Endaf? Da iawn! Ti'n gwybod y maths? Dim wel, hwnnw reit, gysi A star yn GCSE. Dwi'n fe? Ond sa'n iws o fer beth i 10-20 years. OK, right then. Mae spel wedi ysgol. So, mae eisiau di... Hwna yw'r gym, so mae 190 out of 20. 190 out of 20? Yeah. 210? Go, mae'r calendar. Le mae 210? Sa'n gweld 210? 210. O, 220 hwnna'n gweud? 210. Le ti eisiau marco fe? Ochr un ochr yna? Ochr ti. Just dash ochr yna? Reit notes yn red. Fan hyn? Digon fyna? A do 30. 240. Fan hyn? Ie. A do 175. O, coni off. Oh, Jesus Christ. Beth yw e? Gwyd gweithio fi'r ateb os ti mai? 475. Fan hyn? Fan hyn? Ie. Oedden ni'n neud yn lazy ffordd yr un. Wrth hwnna. Hwna. Hwna. Oedd y maths i gael yn wrth ysgol. O, naeth o gwyd nar. OK? Ie. So mae eisiau pligi fe'r un siap o hwnna. Siw mae hwn yn plygu'r un siap o hwnna da? Aha, right then. Follow me. Follow me, o. Cani off. Mae hwn yn edrych fel rhywbeth yn sheriff. Hwn yn monster. Ydy. Mae hwn yn edrych fel yn mynd i damage. O, wedyn ydy, mae fe, ydy. So mae hwnna nawr, mae eisiau di mynd ar lanes. So mae'r lanes yn goffo lein o lan. Ti'n gweld y lein o fyna? Ie. Bob ochr. So hwn yw'r un sy'n... Hang on. Ti'n mwyn i siso? Sy'n gweithio. Dalau hwn. Ti eisiau fi dalau fe? Hwn. O, hwn bach yn embarrassing ynddo. Ti'n teimlo'n grif? Hwna wedi siso. Hang on. Useless. Well, fi ôl mwrthol. Gasi. OK. A na ni. OK, so hwnna'n mynd reit lan nawr. Mae hwnna'n mynd lan i... Efer, ti weithio fi de. OK, gwyddau stop de. OK. Stop. OK. Nôl i'r lein ystod e. Iawn? Iawn? Wow. Ori. Siwr? Yep. Iesu. Na? Ydy, iawn, dwi'n can fi. OK. Go on.
All the way. Wow. All the way. O, wedys ti all the way. Na, ia, nes bod yn y sgwar. Ti'n gwrando, ti? Ydw yna. Un to. Go on, go on, go on. Stop. OK, bach to. Dick. Na fe, iawn, OK, cool. OK. Ti'n joio hwnna, no ti? Ti'n mynd i gysgu enw, ti? Right, mae panic dyn ni nawr, mae 4 days, mae paint dyn ni booked. 4 days? 4 days, yeah. So, os days off da ti o gwbl? Na, ti'n fe, beth a fysyn gwaith ar yn y bryd. Ydi? Yndi, ma fe. Wel, So, sut mae hwnna? ffona mwyn yn sic, fori, a wedyn ni cael benni o'n bantrin. Hwnna'n sic? Ie, so much, fai gweithio nhw. O ti wedi, dal hwnna mlaen ar e, achos fi wol y welder, a wedyn lle just... O, ffôn yn canu. O, dal efo'r ade. O, shit, emyr yw e. Pai ateb e, mae lot o waith yn nid. Na, ti'n fe, fi'n really sorry, Endaf, ond mae'n rali cilwendeg. Fi'n mynd. Please fe'n mynd, mae rali cilwendeg dyn ni weekend hyn. Mae dyn ni awr o raglen i wneud. Fi lan i fan hyn yn gwaith. Wyt ti yn? Chos ti'n meddwl pelan yn neud dim byd. Be? Sa'n allu credu hyn? Fi sy'n neud y gwaith? Pwy sy'n ei sgwennu hwn? Ond gan bod ti Hana di codi'r pwynt, mae rhaglen cilwendeg ar sianel YouTube ralio a llwyth o stwff arall. Pob fath o bethau, Howard yn y garage. Howard ydi ennill ATS Award, chi'n gwybod? A tra bod chi na, clicwch like a subscribe. So ti'n meddwl, I get the gist of it. Oce, fi'n gofyn ti rili neis. Wyt ti please... Ti'n fod yn benni fy bant? I get it. Ei, fi'n ein gwrdd heddi. Wyt ti please, yn fod yn rhoi hwn mewn i fi. Ti'n dod ôl i, mae eisiau sando fe gilawr popeth na gyd, llun ei gyd rinde. Sando fe am y lan fe i Newtown. Job done? Saith y tywo. Fel i ti mynd fe i Newtown. Ond fi'n mynd i dod i gweud... Ti'n mynd i dreifo fe? Fi'n mynd i dod i gweud tyra wrtho fe, achos fi eisiau gwely cyn bod i'n mynd i gael paint. Oce, iawn, oce. Ond seriously, fi'n mynd i goffo mewn. Oce, iawn. Penlands y boss wedyn ni. Ie, diolch Endaf. Bach o barch o'r diwedd. Ciao de. Nice one. Ta-ra. Wel, ai di. Mae Howard a fi wedi bod yn lwcus. Ni wedi cael cip fach exclusif ar... cip fach, ydw i pip. Cip yn... It's a gift for a pip. Gift for a pip. Oh, okay. Okay. Ie, bydd eisiau fe. Chos mae Howard a fi wedi bod mas ar closydd fferm. Sorry. Mae'r f***ing ci yn dechrau arna i nawr. Ta beth, mae Endaf wedi bod flat out. Mae eitha lot i digwydd fan hyn. Mae'r bylced fi wedi plygu wedi mynd mewn. O ar y teg, mae Endaf actually wedi wneud loads o waith fan hyn, trwy bod fi wedi bod yn fysi, so o ar y teg, mae edrych fel bod e'n actually dod at ei gilydd eitha good nawr, so fi'n credu wedyn ni'n i dde, boes. Mae mirror yn mynd. Essential, fel bod fi'n lle cael pip ar yn unan. Edrych yn good. Oh, sorry, dog. Bore da. O, bore da. Ti gynnar eddian? Fi yn gynnar, mae'n blinking freezing. Ni mae yn o'r ynddo fi. Mae'n o'r, dwi eisiau dangos beth i ti gyntaf, ni'n excited i dangos ti. Be? Barod? Oh my god, it's November, man. Santa Claus socks dwi yna. Ein adolyg llawn yna. A ti? Oh god. Ie, wel, fel am wedi joch i ddechrau, achos ti wedi fi'n gwybod... Siapo nhw e? Fi wedi bod yn fysi, ond ti wedi bod yn flat out. Emyr Pelandas yn gael fi gael blot o bryd. Ond ti wedi bod yn fysi yn do ben a bennu pethau off yn hyn, so... Adi, na, men. Edrych yn gwrdd, ydw e? Ai, dwi'n gwrdd nawr, adi. Really gwrdd, fi really blessed ydw e. Barod am paint nawr, so... Ymarth. Adi, so... Good. Ti man efo nawr, ti? Fi mynd lan o fe, dwi. Ti gallu? Sa'n gli tywo. A mae'n bac y fan, mynd iawn. Bac y fan? Ie, roi y fan, ti'n barod. Sa'n beth wedi dreifo fan o blaen? Ti dreifo Mini o blaen? Na! Na, wel, ti'n bod. Falle fel i gael bach o help. Mae bach o thîm yn nhw'n. Os yma beth ni'n neud nawr cyn bod eisiau... Eisiau rhoi ffrant arno, ni siw bod hwnna lun o lan y popeth i gyd yn iawn. A wedyn... Na, na gyd. Barod i fynd. Pwy lliw ni'n mynd... Achos o ti'n dod â fi, pwy lliw ni'n mynd i beintio fe de?
Fi'n meddwl felly... Choice ti yw e? Pink, ti'n gwybod pink? Sa, sa'n moyn pink, sa'n person pink. Na, oce. Di'n coch na... Di? Ie, fi yn licio di, o mae di bach yn... Depressing. Don't know. Oce. Fi yn licio fe, mae dy ti rai cwpl o rai bright, oes e? O, mae'r un adrodd yna'n good. Orange. Have a think, yw e? Please sort o mas y rich, dwi'n gweud ti o beth ymlaen. Ie, na i cael think o 2 awr o fi nawr, i gael think yn y fan. Dim rhy bright, achos... Dim rhy bright. Na, achos ti'n moyn bod un o ffes, fel yw e? Fam. O, na, slow bach, yw e? Ei, felly oedd ddim bydde mae'n cwarto fe'n useless yn dreifo, bydde mae'n neb i weld fi. Cer am fel mat silwer, camouflage, mae'n edrych gwyd. Good, wel, ti eisiau gwneud hwn nawr de? Ni eisiau get on the road? Hwna yn sôn, de. Dwi'n fi jyst yn benni te fi fan hyn. Help hwn fi. Iesu, quick, mae'n drwm. Oh, for God's sake, ys i'n bod y ti? Ti dwi'n mwy o wyta fi? Ni'n gwybod? Iesu. O, Iesu. Oce, cewnwch o draw, de. Beth? O, Iesu. Mae doi twll hwnna yn lun o'n andr yna, dwi'n lo? Ie. Dilyn nhw'n ei lyn. Rwy'r... O, siwt fi fod yn neud hwn da, achos... Hang on. Come on, dim ond un llaw. Multitasking. 2 llaw sa fi, mae... Cogolwg cot fi. So ti wedi drwstos fel, obviously. Wow, na dde, lawr. O'n i fel bod chi'n expert ar y multitasking yma. Na gobeth. Lle roi hwnna mewn to fan hyn, a wedyn... Oce, 2 net arno. Ddim e heddi ti fod Newton neu fori. Mae mor dyn nes fi ddeud e? O, mae dyn di gylled. O, mae'n galed law fan hyn, ydw e? Dim ond un ti'n neud? Ie. Flippin' ac. Fi wedi ffindo bach o rhythm Na nawr. ni. Good. Dyna bende. Sa i wedi gwneud nhw reading? Oce, ro bonet yno, neu siw bod y... Jeez, Bonet arno. Cogolwg fi? Oh my god. Dilla gwaith yna, fe? Ie. Wel, dim cot gwaith yna ni. Fel jam. Beauty. Cool o fe? Ydy. For the first time, fi'n actually teimlo fel... O, fi wedi edrych yna fel, mae fel... Mae bach o sap, yna mae ffrant yn arno. Ie, mae ffrant yn arno, mae'n gwneud masif gwaniaeth, ydy. O, actually teimlo bach yn real nawr. Looking good. Final inspection gan Martha cyn llwytho. Gan i Marth, mas o ti. Come on. Ti wedi pwysio, de? Ie. Pwysio be fi wneud, y shell? Ie, please, ie. Oce, hang on. Oce. Woo! Gee whiz. Woo! Lovely, diolch. Perfect. Rhaid fitting of a boot. Le ti roi, mewn y benon? Ie, fe iawn. Mae hwnna fyna. Ni'n usually ala un set lan i cael ei peinto, ond fi'n credu fi eisiau spares yna ti. Cheeky! Hei, watcha ni nawr, lle gei di shot. So... Spares. Ni'n Iawn gwybod de? enni, lle cael hwn? Ie. O, hynna ni. So was ar y fan. Serious, ni ddim eisiau gweud. O, job beth i o fel anner. Ta-ta, fynd i fach. Gweld ti on the other side. Love you! Dalwch sownd, mae good bit yn dod fan hyn. Hello, ma. Jesus Christ. What an entrance. Flippin' ac. Mae'n mynd wedi dod. Alex? Mae'n i'n gweithio Endaf bod ti wedi rhoi help llaw i fi dreifo y fan. So di helpu ni fi arall, no? Na. Ni di lodo o popeth. Ni di lodo o popeth. Mae sôn watcha ni gwir ar hewl hwnna mynd. Ie, ni'n barod i fynd nawr, so... Good. Popeth i lodo. Llwytho. Ar Ni'n barod i fynd. Come on, Ed. Well, let's go. Woo. Bant ni, a sdim eisiau ti edrych mor hapus i weld ni'n gadael Endaf. Arodd y siwrne'n hir. O borth y ryd lan i Cross Hands, Llandeilo, wedyn Llandyf... O, gwn i Richard's Body Shop. Ys fi beco mewn yma? Nôl. Nôl. Ffra bach. You good? Yeah, good here. A gyda'r Mini wedi cyrraedd yn saff, amser i sando'r cyfan. Dim ond un problem. How do these go on then? That way or that way? Put the bottom one over your head. Yeah? Oh, right, yeah. That one first. Is that this? One, yeah. Oh, around the back? Yeah. Yeah? Sorry, I'm not that stupid, but I can work it out. That's fine, isn't it? Eh?
Ni newydd gael 2 blynedd o Covid, a so ti'n gwybod sut i wisgo masg? Ti'n serious? When you've got glasses, it's an issue because you steam up all the time. Steam up a bit, yeah. Oh, wow. Yeah? Yeah, okay. So that's all we're going to do, really, yeah? Yeah. And that's like that, yeah? Oh, yeah, you can... It's enough. Okay. Obviously, there's scratches on this panel. Yeah. We'll sand them out. Yes, there's no scratches or anything else on it. Okay. But the idea is that we're going to do that basically all over the car. Wow. Yeah? And how long is that going to take? Probably 2 days. Do you want to just come to the paint mixing room and we can have a look at some colours Oh, yes, please. of what we're going to paint it in? Yeah, great. I'll pop this over here. So we mix all the paint and everything. Wow. Yeah? These are the colour swatches basically that you can pick from. Yeah? Wow. Okay. There's loads of choice. Yeah. Well, me and Endaf had a discussion this morning and he said he asked me if I wanted to go for pink or blue and I said no and I fancied some orange if I'm honest. All right, okay. So, but he said he didn't think it was a good idea. Well, he's not gonna like that, is he? But it's my car, not his. These are day glue colours basically, so they are very vibrant. Yeah? Yeah, I quite like a silver or a gold, I do. Yeah. Oh, the gold is nice. Yeah. All these paint schemes in here. Yeah? It's all on computer. It's on the computer then? And then we put it onto a scale. And there's like probably 8 or 9 different colours that go into one colour. No, 8 or 9? Yeah, it's all done by weight. See all these here? Yeah. See these different codes? These are all different numbers of them paints. To create one colour? To create one colour. So, I'm gonna have to can I take it home with me? Yeah, let's go. Have a good read of it when I get home. Brilliant. Oh, wow, okay. Ei, dal mlaen. Sdim yn getre i fod. Mae 2 ddiwrnod o sando i wneud. Tro nesa ar Mini Hana Medi. Mae Hana'n dysgu'r lliwiau. A yellow, black, blue. Sane Endaf. Socks front Endaf. Disgusting. Sound effects car rasio. And edrych y bath. A ni'n striwa date night Pete. I was going to take Pete out for a romantic meal, but he put stop to that. Yn y benod yma, dwi'n dillad mewn ffordd neis. I'm going to keep this, if you don't mind. No, might as well, souvenir. Yeah. To remember the day. Yeah. Hana'n dwi'n gimmick hawyd ac yn agor â cae drws. So na mynd i weithio, dwi? Bwlian Jack yn y gweithle. Jack, ti di miso'r 2 dot o ti, completely. Ti di misio nhw? Joc am i ni. Pwy yw dy hoff dwarf di Endaf? Grumpy yna. Reit, so ni'n ôl yn Drenewydd. Mae beth i pethefnos wedi bod ers o'n i ma diwetha. Nôl yn paint shop Rich fan hyn. Gobeithio bod y mini bach yn barod i gael paint, achos fi'n barod i beinto heddi. Felly, ewn ni mynd i weld os mae Rich ma. Mae Rich di bod yn brysur yn sando flat out cyn rhoi wet primer arno. Typical, mae Hana di dewis y lliw anoddau i beinto. Gan fod angen gwyn i ddechrau, a oren dros y top, a wedyn shellac i orffen. You manage? I don't know. Yeah, it's fine. There you go. Ooh, shit. Right. Every time. Pwy o beth sydd? Mae ffeili wisgo overalls. Ooh, that's posh. That's fine though. So we're going to mix 3 litres of this white paint here. Why does white have to go on first, sorry? Because it's day glow colour. So you wouldn't have to put white on No. if it was okay, If it was red, blue, a standard colour, it would be okay. Okay. Because it's a day glow colour, day glow paints are almost like, it's almost like an ink, not paint. Okay, fine, okay. And the white shines through the day glow and gives it the effect of what you're trying to do. You know. So we are going to put in these 4, 1, 2, 3, 4, 5 different colours To make a white? to make white. Good Yeah? God. Right. And this is pure white. This is pretty much as white as white can get. Wow, okay. Yeah. So this is clear. It's just like a binder that builds up the quantity of paint. Okay? What if I go over? What happens? Try not to. Oh, no pressure. Look at this. Eh? No pressure now.
Go! No, we're scared. That's it. Yeah. Perfect. Oh, point one doesn't... No, it doesn't get much better Oh, than that. yes, well done. Right. First passed. Right. So then... First challenge done, right. That one there. God, look at it going in then. It looks like jelly. Yeah, it's like Oh, my arm. To be fair, that's very good. It's quite fun, this is. I'm quite enjoying this. So what's this? This is black. Black, yeah? Black? Yeah. A yellow going into a white. Yeah. Good God. All right. What colour is this then? Blue. Yeah. I got that, bang on. How cool. That's about right. Wow. All right. Because normally, when we're doing this sort of thing now, if you just picked up that white, red, anything like that, Yeah. we'd mix this up, yeah? Yeah. Put 2.5 coats on it, job done. And that'll be it. Right. But because it's going... Yeah, so this is the colour. That is... Look at that. Yeah. Nobody is going to miss me in this. No. Mae'n holl bwysig bod ddim dwst ar y car am resymau amlwg. There's no point wearing makeup today, was there? Masterclass gan Rich I ddechrau. A mae e gyd I wneud yn swish y garddwn, medde fe. Okay, here we go. Let's stay like this far away. This far away, yeah? Yeah. Okay. This way? We're gonna have to move a lot faster. Faster. Yeah. Okay. Okay. Mae'n edrych yn oce, mae bits bach falle fi wedi miso, ond undercoat yw hwn anyway. Bach fyna falle le fi ddim wedi bod falle digon gryf dros fe. Ond ie, mae'n edrych yn good fel fyna fyd, falle eisiau bach mwy fi wedi miso, ond ie, on the whole, mae'n edrych yn good. Ie, mae'n hanner amser. Amser am oren. Full focus am unwaith. Mae hwn fel watcho paint yn sychu. Come on, gewch chi weld y car nes mlaen. Except for my feet, bottom of my legs, Rich, I've been quite clear. I don't know what you've been doing, though. I think I've got most of it on me mixing this thing. Yeah. More than spraying it. Hannah, I'm going to keep this, if you don't mind. No, Might that's as fine. well, souvenir, Yeah. to remember the day. Yeah, that's fine. See you soon. All right. Nice one. See you, Thanks, Hannah. Rich. Thank you Cheers. very much. Cheers. Bye. Bye-bye. Bye. Bye-bye. Yn y cyfamser, mae Endaf wedi bod yn ralio yn hen esgort tad Hana. Jesus Christ, yna, beth ydyn nhw'n gwneud yr esgort? Paiden. Oh, Jump o ffens mas o blan fi. By Jack oedd e. Wedodd e turn left yn lle right. So... Ble mae fe'r Jack til, treni? Ie. O, bach o waith ti'n neud fyna, wedyn ni? Dwi'n gwybod. Y gadw i ti agor e. A dwi'n mewn na? Hel. Oh, waw! Efo'r golen dydd hwnna. Waw, mae fe mor bright. Ynddo fe? Oh Stunning, my yw e? god. Waw, ti'n lygo fe? Briliant, lyfo fe. Yn ei beth wedodd e, mae fe'n shit job I twtio fe lan, so paid bwrw fe, okay? Ti a feid o. O wedodd e, actually, mae'r un o'r lliwiau galetau peinto i Beinta fan. fe, ie. Ai. Dal na funud. Socks front Endaf. Disgusting. Oh, God. Ta-da! Ta-da! Right then. Let's get building. 2 weeks to ti. Fi wedi leo lot o bethau mas fan hyn. Wow. Ysdi gyda ni bildo ar y car. So hwnna yw'r steering wheel. Hwna'r steering wheel, ie. Gaf i gael goda. Lot o buttons. Mae'n edrych yn fast. Bang. So, be mae buttons am meddwl. Na fi. Swn eisiau fi gwybod, really, oes e? Car ti, we. Hwpa i fe nôl. So, fi eisiau So, stwff mae gears. hwn i gyd byddai mynd ar o'r car wedyn. Ale mae'r engine. Miw mynd arle. Pwy engine yw wedi Endaf? Mini engine. Mae rhaid ti cael ei i'r... Mini engine, ie? Ie, A-series. 1300. Okay. Ti gael 1000cc achos mae eisiau head start yn y fi. So, fi'n cofio ti'n gweud, un peth fi'n cofio ti'n gweud, reit y dechrau hwn i gyd, bod bildo y cage o shell, cael ei peinto 200 hours. So halfway. So ni halfway. Halfway nawr. Mae 200 hours in 2 weeks. 200...
A mae 200 hours arall dyn ni nawr. Cyn bod ni lle tanno fe. Cyn bod ni lle tanno fe. 200 hours. Ys ti 200 hours spar in 2 weeks? Ti'n gwybod be na? 200 minutes? Fi'n mynd i Monte Carlo wrth osa. O. Gyda ralio, achos mae ralio nôl, World Championship. Dymod e. A fi'n cael mynd, fi'n good i fi, ond... Wel, ydi. Stick ar y side Not so good i'r Mini. Na di. Reit. Perfect. O, mae rhaid ti wneud y bach i'ch uwch. O, Michael. Hold on. OK. Faint mae fo mewn? Chod draw. Ia, ydw i mewn digon. Sa ti gweld yn? OK, ydi siwr, ydi. Ydi siwrd? Wel, os na bydd e. Bang! Mae rhaid ti wneud yn uwch yn da. Sorry. A to. Ti wedi demanding, ydi? A to. Beth ti'n touch the ceiling? Y mewn? Sa'i mo. Sa'i mewn lot? O, ti ddim yn neud y digon uchel, Hani? Ti ry uchel nawr? Job ti hwnna. Ti ry uchel? O, sorry. Lawr. OK? Good fela? Ie, beauty. Hon yw'r flying machine. Isbach fi. Yes. Ydy, be a... Tight fit. Tight fit, bach. Iawn, ready for it. Bach o powder coat o beth yn awr. Edrych o'n newi. Should I wash the fe? Happy days. Hynny da tara. Let's go. Enjoywch Monte Carlo. Helo, siwmai, siwr i chi a chroeso i ralio ac i Monte Carlo ar gyfer tymor newydd sbon o bencampwriaeth rali'r byd. Ceri ôl y cab, de. Lle hwnna sôn? Hana, Iesu, fydd yn onwain. O, Connie. Siwmai. Siwr i Endaf, ti'n iawn? Holiday makers fan hyn. Ti'n iawn, Jack? Helo. Siwmai mynd? O, very good. Ni wedi bod yn fysi, diwrnodau hir, ond ie, ni'n o reis. Siwr mae'r Mini'n dod mlaen is the biggest question. O, i wyth imagino bod chi'n fysi, siwr o fod. Drycha? Oh my god, ti wedi bod yn fysi. Engine ti mewn? Mae'r engine mewn. Wel, mae rhaid rhywun neud, oes e? Set ti mewn. So, mae hanner chance bod ni'n mynd a barod y byd next week nawr, siwr o fod? Oedd o nesa? Wel, 2 weeks, de. Pryd chi'n yn ôl, de? Oedden ni'n ôl di llun. Ti eisiau gweld le fi, de? Le ti nawr? Casino Square. Oh my god, drycha. Na fe, mae well i fi Jack i clatio bant achos gan bod chi'n enjoyo fyna. Wel, diolch Jack. Gobeithio bod dad yn helpu ti rhywfaint. Ie, dim lot. Cheek down, is it? I weld chi oedd o nesa. Na, enjoywch. All the best. Tara. A life o fe. Right then, back to it. Jack sy'n neud hwnna i gyd, guaranteed. Ond oedd yr engine mewn, a wedodd e bod e'n barod wrth nesa. Gawn ni weld. Hello! Mae'r holiday maker nôl. Holiday maker. Oedd hi'n trio gwendron le oedd y llais na'n dod. Ti'n cwrto gan y minis. Ti'n iawn? Ie, ti'n dod? Ie, so oedd Monte Carlo good? Ie, Monte Carlo'n good. Fysi. Oedd e? Serious fysi, ond joyous i. Good. Oedd e'n good experience, ie. Da iawn. Ie, gweld y ceir yn y ffast, fe. Gwendron o... Lookout. Bach o wahanol, ond... Ie, so ie, beth ti wedi bod yn neud e? Just sort o bits i gyd mas, really, fel... Wel, just bach o bopeth, mae'r engine mewn dyn ni. Engine sbarbio, oedd e. Oce. So ti'n cael rhywun gore? O, typical. Pam ni, de? Mae dy fi. Bydd effer nhw hwn, fan hyn? Wel! Mae'n am y dŵr mewn gobeithio ni. O, good. Neu os ti'n pisod o ffrwn o fe. Yes, so, mae hwnna gwyn, doi subframe now i front a back dyn ni. A beth mae'r ein yn ei law fan hyn wedyn? Mae'r suspension yn mynd yn sôn fyna, bob ochr, so snwyd tan yna tro. Oce, beth arall sy'n ymlaen ti? O, fi'n gweld mae'r mirror mewn. Oeddi, mirror yma, bod ti'n gweld neu make-up y bethau cyn mynd mas. Neu siw bod ti'n posi os. A beth? Posi os, e? Powet, ei, so ti wedi gwneud a very good job o bloody drws ma? So hwnna'n mynd i weithio, dwi? Bydd iawn. Beth sy'n mewn fan hyn? O, mae gestic mewn. Oeddi, mae cwpl o bits mewn dyn ni ti fewn. Pedal. Mae set y bethau ar ffordd dyn ni. Ffenestri bac mewn. Waw, ie. Ni'n sylwi. Tank petrol a bethau mewn y bwt fyna. O, tank wesi, hwnna beth ti'n gael o tank petrol. Hwna'n gwrdd, dwi? A brake light o bob beth. Ydy. So, mae hwnna'n edrych fel, i fod yn ffe, mae hwnna'n edrych fel dim lot, ond mae fe yn lot o waith. Ydy, fi'n bod, ydy. So, beth yw'r next steps, da? So, roi bwt yno. Brackets yn y bac i hwnna'n sôn. Ffenestri ffrant mewn.
Just, mae list y fi. So, Mae list y ti? Ti'n am wythnos fach neu... Wythnos? Neu hanner awr fel usual? Ie, faint o hanner awr fel usual. Sa'n gwybod, ti'n trysto fi wneud job, so ti'n rhoi... Wel, lwcus. Mae Jack ma. O, Jack ma. O, Jack ma lot o help i ti'n... Ydy, wad y teg. Ydy, mae loads wad y teg. Ydy. So faint stan ni? 3 weeks, ie? Walk in the park. Walk in the park? Pwy park sy'n gwybod? Ydy. O, felly, get to work, te, fe? Felly, catch o bant y fe? Ie, felly ni. Right, here we go, da. Right then. Jacko! Fi'n clywed, mae rai fi diolch i ti gynta, achos fi'n gwybod ti wedi bod yn helpu dad eitha lot. Ti'n joio'r busnes ma? Ydw, yn really good. So ti helpu fe? Na, yn iawn. Ie? Reit, mae fe wedi gweud bod eisiau rhoi bwt mlaen, so ti'n mynd i helpu fi dangos fi beth i wneud. Ie, mae eisiau dwylo twlle. Wedodd e, well bod e'n iawn, neu bydd i ddim yn dda yma. O, allai ddychmygu, mae fe'n blydi ffysi, ydw e? Odi. Ffysi F rhywbeth, ond sa'n mynd i weid y gair na. Ie. No pressure, Jack. Camera reit yn chops ti. What's your beastie? Good. Oh, shit. Gormod? Ie, bach slow, a. Ie, good. That's it. Fyny. Perfect hole, boys. Dwi'n meddwl fi tynnu'r masking tape off? Oh, yeah, go on then. Please. Jack, ti di miso'r 2 dot ochr ti, completely? Na, dwi'n sy'n meddwl. O, go! Fan hyn mae'r 2 dot. Ie, dots arall. Ti di misio nhw, ti di misio nhw. Joca, Winnie. Dach chi'n mixio nhw? O, ges ti bach o panic? Sorry, Jack. Right. Job done, da? Fyny. Perfect. So, ni wedi gwneud na, Jack, beth arall sy'n ni'n gwneud? Ie, dath delivery prawn ma fi'n meddwl am rubbers i drwsau pethau. So, I all rhaid na. Lovely. Na ni, we'll get on that then. Ie. Fyny. Right. Os eisiau rein? O, ie, wel, well i gadw nhw. Ti'n sa gofan o twylwn ni'r yna, byn right hand... Right hand. Right hand... Fe di ordro ffenestri right hand side i gyd? O, ie. Idiot. Left hwnna. O, left. So un right a un left y ti? Os. Right, roi ei rein o'n mynd e. Pwy ochr oedd hwnna? Right, so driver... Ie, driver side hwnna, fe? Driver side. Ochr un o dde, ie? Na. Ochr arall? Right. O, right. So right wrth... Defendo pwy ochr ti'n edrych ar y car. Ie, pwy ffordd ti'n edrych ar y car, yma? Oedd ni jyst yn meddwl, right ochr un neu right ochr a? Sa'n licor job un, mi'n credu... Faint ti swffo fe mewn, de? Sa'n gallu neud edrych, mae wedi cwmpa mas yn barod. So bydd y ffines yn y mas, mae'n ganol mewn o'n Pembrey, fe'n gwybod. Neu'r boot yn dod off. Neu'r boot yn dod off, ie. O, ti wedi gwneud hwnna, record time, Jack? Ie. Sticker off. Ie, lawr... Bach o gap fan endrych. Sio pwysio hwn. Falle cwbl o sgrews bach o'n anna. Ie. Sa'n gwybod sut fi'n teimlo beth i drillo'r car. So Jack yn becso. As long as... Iasi, fi'n siarad ffilmo draw yn hyn. Iasi, mwyn cymryd rhyw dydd. Pan o'ch starto dde? Ie, hwnna'n iawn. Hwna'n iawn. O, it's good. A fynd weth, dim ffôn Endaf oedd yn canu. Good. Job done, Jack. Rai, pwy ffordd mae hwn yn mynd o dde? Am lan? Ie, mewn fel yna. So, ydy efo reit y fi neu os eisiau ffordd Na, hwnna'n iawn fel yna. So, mae hwnna'n mynd mewn fyna, dwi e? Ie. Ar... Exhaust yn mynd lawr hwnna. Wel, hwnna'n rwydd. Well ni ofyn i'r boss ddod draw da i weld os mae fe'n aprofo fe ni wedi gwneud, Jack. Judgment Day. So ni'n rhoi'r cab yn ôl fan hyn, jyst i gael gweld oedd e'n mynd, ti'n modd? Mae upside down da chi, ond is all right. Wyd o Jack, wyd e'n iawn. Jack sy'n cael Na, fawr. hwnna'n good. Yn good fel e? Jesus. O, jyst sy'n bach, yw e. Wedi sydd o Jack, sa'n edrych mas drwy ffenes ochr yma, anyway, so iawn. Rydych chi seino hwnna, oce? Hei! Da iawn. Fe rhaid ti dala fe fel trwy'r ras i gyd, Jack, achos ni heb... A bach o tank tip yna fan hyn. All in a Da night's iawn. work.
da iawn. Bydd e'n barod. Bydd e'n arw siap, no. A mae eisiau cael car fi'n barod. Digon i wneud, boys. Good. Ei, na ni de. Am tan wrth asa. Wrth asa? Ie. Ei, wela di. Good. O'i nawr, ta-ra. Ta-ra, nice one, ciao. Ta-ra, ta-ra. Ta-ra. Beth y ffan sy'n mlaen fan hyn? O! Iawn, Endaf? O, shwmai. Ti'n iawn? Rwy'n jyst yn gweud, ti ddim yn very good mood, ti'n stressed. Grumpy yna. Ti'n grumpy? Wel, fi'n blinking grumpy fyd. O, good. Dim ond o want yna fi neu dim byd. Bara ma, ti yw'r car fi rhwyddech. Llai o waith yn ni. Hei, a pwy sydd wedi rhoi hawl i ti fynd y holidays? Achos sy'n ni'n clywed bod ti'n mynd am wythnos? Ti'n gweld hwnna? There's only one boss in my house. A dim fi yw e. So ti off for holidays, so O'n i'n mae mynd i Gwener. serious pressure yn ni nawr, os ei, wedyn benni, ond do benna. We'd manage it. Couple of weeks sydd ni. Iawn. Na, mae'n gwrdd yn iawn. Mae eisiau rhoi... Dwi'n cael lawr off y jacks nawr. Right. Roi'r wheel arches yna fe, achos ti'n mynd i cael stickers i llun, ydy? So ro'n o... Sa'i beth ffyd rhoi wheel ar y car o blaen? Tonight's the night. Seriously, siw ti'n neud hwn? O! Os mae twll i bob un y be? Siw ti'n... O, hysg? Mae'n back to front y ti. Na, jwc yna. O'n i'n mynd i gweud hwnna? I ffod i ta. Ti'n gwybod be? Ti a fi mynd i cwmpo mas yno. Chos dim... Seriously? Mynd i cwmpo mas yn 2 weeks, ar os ti'n paso fi. Sa'i lle gweld be fi'n neud? Sa'i lle gweld be fi'n neud? Ti'n gweld e? Iawn, ni'n trio... Mae pedwar yna. Ti'n eisiau llytbeth i gyd. God. Hei! OK. Iawn? Right. Helpa diolch o draw de. O'n i ffili gweld y twll. Yn digwydd. Pa mae 5 i gael? Un yn y canol? O, na, jyst fod 2 arno fe, please. Unrhyw le? Opposite. So ti'n mynd i bwysio nhw mewn hana, dim fel na mae bollten yn gweithio. Iawn, cool. Wheel! Arno... Dwi eitha bydd ddim eisiau wet, yna ni. Neu byddai yn aros yn y bar. Ei, o ti'n y pres mae'r gloi... Os ti'n trochi'r carin, look out. Mae gwaith golchi dy ti. Ti'n y pres mae'r gloi hwpes i o'r arno fyna? Mae'n teg. Hwn yn dangos bod fi wedi gwneud rhywbeth hyn o'n barod. Iawn, o'ch yna? Ydy, perfect. O, shit, trwyd fi. Bonnet. Siw bod e'n mwy bright fan hyn. Yn y gole? Ie, mae fe'n, actually. Ydych goffa mynd mewn trwy twll yn y... Mae thread yn rhywbeth, ti'n gweld e? O, os fi'n gweld e. Wy'n dafyn, olai... So mae eisiau fi roi hwn yn y bac wedyn, os e? Tu ôl e? Mae thread yn rhywbeth barod. Ie, ti'n y mas. Oh, shit, sorry. Oh, wrong way. Oh, good job. Ilko'r bod dima. Mae'n good. Job done da. Mae twll o'r hyn, da. Liz. Hynny, ie, mae fe'na... Ech yn good, yna. Smart fe, gwneud o wheels di. So, arches man, da fe. O, sorry. Neu cock-up. Mae eisiau gael y bonnet off. Fucking hell. Sorry. Reit, rhoi efo'n ôl drafn yn, da. Mae eisiau checo uchder y car nawr, neu byddai'r arches yn rhywbeth yn... Byddai fe'n monster truck. Ffyriad, o fi. Tynnu fe to ti? Ie, gwan, ie. Ie? Gwan. Fi yn? Cyfle. Jesus Christ, mae'n rhywun bod... Shwt? Dal llaw ti fyna. Gaf i do ffrind, da. Barod? Gwane. Chall neud e? Gwan. Angre, hwnna'n barri mwy fawr. Seriously, shwt ti'n neud e? Gati, this is a whopper. Watch out, boys. Dangerous tool, da fi. Be ni'n neud? Tight o suspension? Lowr o'r car lawr. Lowr o'r car, right. Achos...
To? Ti'n gwybod esgus bod pwysau driver ynddo fe, ond gyda bilot bach ynddo fe. Gael wynd, go on. Bloody cheek. Wow, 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 A siwt ni'n lawr o'r bac de? Dydy'n peth o ffrynt. Ddyle hwn yn bod yn rhwyddach. Dyma'ch spec wedi fe. Oh, yes. Gobeithio bod yn grafl na. Na. O, di yn y car bach, oedd fe'n cael hemmad. Mesur ti hwnna de? Dal hwnna i fi, ne? Job sharing, o fe? Mae fe ar 19, 20. Bys lawr i hwnna, 190. Oce. Be, y lein na? Ie. Gwna, lawr o fe Ti'n beth, ys ni'n edrych o draw fi credu, mondi. Sorry. Mae fe dros ben 20 ochr yn. Bach to ne. Bach to. Ie, iawn yna. Oce? Ie. Mae'r arches yn mynd in. So mae'n cael ei dal arno. Un beth ar carna yma, ti'n wele? Ie. So mae dy ti braces bach yn mynd tu ôl fan hyn. Yn dal yn o'r yna. Sôn y car a wedi, maen nhw'n bolt o zon i hwnna wedyn. Right. So mae ni'n mynd drawish ar arall i hôl. Pligi brackets wedyn. Back at it wedyn. Cwni off de? Okay, let's go. Ww! Ti'n bach o gwell mwd na beth yna? Iesu, rwy'n di bod yn yfed. Beth hwnna draf yna? Dafad? Ie, dath hwnna, Hilton yn Llundain. Beth a ffarm hwnna ni fan hyn? One time's a card, o fe, ti'n wed. Boom, boom. Right, 10. Hwnna brackets i gyd. 4, 8, 9, 10, 11. 12. A mae eisiau doi toilet. Doi myna. Back to front, e. Oh, shit. O, wedes i oedd ti wedi blino. Rwy'n gweithio trwy weekend, Drianna fi. OK. Ie. A hwnna fydda ni. Iesu, fel jam. Coca. And very well wrapped, yn nhw e? Iesu, serious? Dwch e. Mae'n doi i'r ochr, dyn ni. Ma fe. O, siw mae hwnna wedi digwydd? Spares, fe? Sa'n gwybod gweithio bod spares yma. Nos da. I quit. Aha. Ti wedi ffindo rai? Yep. Wel, Rich o'n gwybod bod ti'n dreifo, siwr. So mae spares yn ni. Ha. Iesu, oes ti watcho ti mae'r fastest i lawr y star na fe? Rhyw ddwrnod, ti'n mynd i gwmpo. Fflat ar dy wyneb. Fyna? Ie. Cool. Thank you. Very boring job, yn dwi. Mae'n goffo gael ei wneud, ydw. Boring i watcho? Fi wedi bod yn refo i lladd amser. Pan bod arches yn bwysig, da? Achos mae rhaid i gael y tears wedi cyfro. Right. Mae rhaid i, wel, wheels na, mae rhaid i wso lled na i'r championship, fel. Right. So... Symud iwso sharp round, rhaid na mae pawb i weld yn iwso fel. Ie, edrych yn gwrdd, ydw. Ie, they're smart. Ti dros dy fi, sa'n lyco'r angle un? Ie, so ti'n dechrau bach... Na, mae rhywbeth yn bod y fe. Mae'r gun yn iawn. Beth yw'r saying na? A bad workman always blames their tools. A ni'n mynd i gweud rhywbeth rili gas fyna. Ond sa'n mynd i, achos mae hwn yn llaw fi. Achos car ti yw e. Woohoo! Mae'n eitha satisfying. Looking good? Yeah, yes, straight through ddo. Yeah. Dim ware. Oedd e'n job troi steering wheel da? Wel, wedi bach, wel. So fi'n mynd i'r gym da i ddechrau mwy o weights sy'n gael 2 weeks, boys. Masky dip yn wonderful thing, ydw e? Ydw e, briliant. Fi dwi'n meddwl, sut ti'n mas o Valentine's night, e? Na ti sylwi. Dedication i I was going to take Pete out for a romantic meal, but you put stop to that. Hey, Pete. Sorry, Pete. Yeah, he wasn't happy. Hang on, whoa. Oh, wrong way. Oh, I'm tired, all right? Oh, boys bach. Dad y wen hwnna, just f***ing na fe. Dwi'n mynd i drwylo fe? Ydw. Sa'n ei moyn i'n y bit ma? Yes. Wedes i wrth o ti? O, ti'n bosi o ti. Go on. Ti beth wedi gweithio mor ffast a hyn o lan? Na, dwi'n mynd i gwared ti. Wiw! Looking Edrych yn good, ydw. And relax. Good stuff, boys. Ti'n So, gwsach? mae gadael ti fynd y holidays. Twa, joia ti'n gwbod? dinan. Oh, you're all right.
Joia di na'n ffair efo gormod. Na. Teetotal. A pam ti'n dod nôl, we're ready to go. 4 days ni wedyn. 4 days ar ôl ti dod nôl o holidays. Yn y benod nesa, sawl person sydd angen i bwysio Mini. Rhaid fi gyfalu, jo'n ni gael chi efo, sa'n twmpo mewn iawn. Mr Bean. Mae Carwyn y comedian yn ei elfen. Mae un sticker fach dy fi ar ôl, sa'n mwyn ti moyn e. I roi o dan o. Pam ni? If you can read this, something's gone horribly wrong, neu help. A mae fe'n crunch time. Yn y benod yma, mae Hana'n edrych ar y rhaglen orffenedig am y tro cyntaf. Na, sa'n gona. O, na, sa'n gona, gwbl. Mae hwn yn disaster. Gwersi rasio gyda Rhys Lloyd. So, dyn ni fo'n point of entry amser. Okay. A mynd ffora. A eili'r tad Hana'n esbonio siwt mae Jack in the Box yn gweithio. So bydden nhw gyd yn agor un pryd. Bang. Yes! Diolch, Arwyn. Good, diolch. Lle braidd ni'n neud na to ar... Chos mae hwn yn disaster. Gofeid e? Wow. Ta-da! Bright. Mae serious lliw arno fe. Ond mae eitha neis, ti'n meddwl? Ori, mae fe'n. Reit e, cwn i off te. Slowly does it. Slowly does it. How many people does it take to get a Mini out of a trailer? O. Ori. Mae'r wheels rhy agos fyna. Front left. Well, wyt ti'n sylwi nawr na cornel gynta? Ie. Ie. Gweud hwnna, trwy dydd nawr. Ti'n cael y Mini ma mewn? Mae rhaid fi gyfalu, jo'n ni gael chi efo, sa'n twmpo mewn iawn. Dyna ni. A ni. Ei, mae da ni, boys. Oh, well done. Last push. Right. There's a scene in Mr Bean when they push him in, isn't there? Ie. Yr armi, hynny beth fe. O, na ni. Ti wedi cyrraedd crymych yn saff. Reit, so mewn fan hyn, ni'n gallu cael gweld siw mae beth yn... Sort o bach o design master. Reit, oce. So ti'n neud pob beth ar y computer? O'r un, so byddai'n paratoi popeth fan hyn nawr cyn hala nhw draw i'r machine i dorri mas. Na clefer? O'r un, ie. Licks anyway to fi, ond y machine sy'n neud y gwaith caled. O, na ti. Dwi wedi bod yn cael bach o play cyn i chi ddod. Oce. O, waw. Cwpl options fyna. Fi yn licor trydydd i'n lawr. Hon fan hyn? Ie. Ie, fi credu mae fe'n clwmu mewn gyda'r car fel y D. Di, mae'r di, neis, ydw e. O, di hwnna'n fwy cymleth wedyn ar rai arall? Neu ti'n meddwl nhw gyd yn mynd i gymryd rhywbryd yn amser? Na, maen nhw gyd yn mynd i fod rhywbeth yn debyg, really. Be bydd yn neis i ni falle yw roi enw Mini Hana Medi fel enw'r gyfres ar y car rwle? Digwydd fod, mae vinyl da fi sy'n weddol debyg i lliw y car. So gallen ni wneud e'n hwnnw. A wneud e'n ôl yn y lliw na, reit, ie, oce. Rhaid ewis ffont wedyn fyd, bydd e? Ie. Na, sa'n gona. O, na, sa'n gona, gwbl. Sa'n siŵr bod ti hwnna fyd? Mae hwnna'n o reit, ydw e? Ti'n meddwl? O, fi'n credu bydd yn edrych yna teulu. Mae fe'n bold, mae'n obviously beth yw e, ydw e? Yn gwyn neu yn lliw y car? Falle gwyn, ti'n meddwl? Ie, falle fynd, wel, y silver na fyddwn ni'n oso. Silver, ie. Mae fe'n taio fe mewn mwy, ydw e? Ie, fi ddal gona fel nawr. Ie, definite. Ech yn gwyd, ydw e? O, bydd yn eich yn neis. Rhain yw'r lliwiau... Sa'n siŵr, dwi'n moyn ti weld rhain, dwi wedi bod yn coto rhain wrth o ti yma. O, just in case. O, god, waw, dych ar lliwiau choice i yma. Ie, mae gormod fan. Mae'r gold yna neis. So mae ddim... O ie, fi'n gweld, o, mae'n dechrau ni newi nawr. Cofio off. Brilliant. Mae fe'n... Yna ti wedi wneud e. Am y mis gynta ti'n neud y job, mae fe'n... Ar ôl ni. Hwn yw'r peth fi'n hedo mwyaf.
Na, beth i ffara. Neu mae'r... Yr isial fel Ie, ti'n beth, mae eisiau feddwl nôl rwy'n credu, achos os ydych chi di fyny, mae'r i-dot o dan y handle, so nôl fyna. Cyn ti'n neud e, yn y gwireddu, sy'n mwy o di da fi, so os mae hwn yn mynd yn wrong, bydd rhaid chi dod nôl fori. Ffair o'r pressure gyda fi. Reit, oce. Oce, ie, tyn hwnna reit nôl, a neu'n siŵr bod y di'n sound iddo. Na ni, mae dati. Na, yn soundi'r... Yn soundi'r papur? O, so di'r top, reit, ie. Diolch ti na. Gadw ddod. Gadw ddod? Ie, o, fan hyn. Yn i cael yr... Mae eisiau fe ddod â fe? Ie, mae eisiau'r cwbl. Reit, oce. Good, so, digon fyna? Ie, Torri hwnna? Nawn ni'r i-dot weth, de. Mae dati... Ys, ysdi ni hwn bendina, de? Eis, torra i dalad i hwnna, torra i fan hyn. Ie, so... Na ni, iawn. Os i di nôl â hwnna nawr, mae'r marker dati, so dilyn masking tape, joino lan i liweddau cynni. Iawn, spot on. All away. A pob beth. Mae'n edrych yn rwydd, ond so fe'n rwydd, mae ti'n meddwl beth i pob beth yn goffo bod fel yn lei na y gaps rhwng pethau, pob beth yn straight. Mae'n job y jawl, ydw e? Mae rai fi gyfaddau, byddai'n falch i benni hwn, achos ni fel arfer. Ni fel arfer yn gwneud lorries a buses. Mae'r pluniau wedi cael tough day yn mynd lawr. Ie, ti wedi goffo o'r pengliniau heddi. Plygu lawr i wneud y mini yma. Job done, boys. Mae un sticker bach dy fi ar ôl, sa'n mwyn ti moyn e. I roi o dano. Pam ni? If you can read this, something's gone horribly wrong, neu help. Help! Ti'n meddwl ffydd y ti yna fi, oes e? O, rwy'n ti wedi stico stickers a card, ti'n meddwl, pob lwc i hon. O, diolch ti Carwyn, mae wedi bod yn briliant i weld y car yn newid completely. Mewn, ti'n really, hanner diwrnod y fe. Ori, so, na, mae wedi dod eitha da. Edrych yn briliant, diolch yn fawr i ti. Mae'n edrych yn ffast, no? Edrych yn ffast, gewn ni weld os fydd e. Pleasure doing business with you. Yeah, great. Ti sy'n talu? Na, fi sy'n talu, ac un arall sydd wedi bod yn talu am Hana ers blynydde yw Morris Bach, a.k.a. Tad Hana. Edrych pwy sy'n fan hyn? Oh my god. GCN fach. GCN. Wel, da fi wedd e newydd. Ie. Brand new 2005. God. A gwynt wneud yr RSI, Roger Abercrac. Pedair stage gyntaf yn credu, oedd Higgins yn lido. Ie. A fi a Blonquist wedyn dablan am second a third. O, reit. A wedyn, dath pwli off y dry sand pump, dy fi. Dath gol i oil arno, dyn nhw'n i mewn yn ganol y trash yn y stage. Phil Clark, da fi dre, a nhw'n dala gole. A wedyn, dis i benig a gafel y cwbl yn y parts i gyd yn y symcar. Rwy'n sy'n cwbl nôl arno. Ie. A tan o elan, away, mas o'r stage. Ie. Ond elon ni nôl, dropo ni nôl i 49. Oh, God. So dros y 3 dyrnod nesaf wedyn. Ie. Delon ni all the way nôl lan i 6th overall a ennill y clas weth. Ah, well done. Brilliant. Joy ni gael yn ôl. A thai beth o ffwrdd o fe. Reit, ewn ni mewn mynd e, achos ti'n mynd i dysgu fi heddi beth i siwt engine yn gweithio, achos dim clywed y fi. So, hwn yw beth yw engine yn edrych fel? Wel, mae'r gearbox dim yna. Reit. Mae'r block assembly dim yna, a hwn yna lan i'r head a rocker shaft a'r tapeth. Mae fe fel jigsaw? Odi. Mae side casing da ti wedyn. Reit. Odi, mae gears da ti fyw, mae na wedyn y linko'r crank i'r gearbox. Reit. Mae flywheel da ti'n mynd ar y cwbl. Mae'r cwbl a ben i gilydd yn lle bod e tu ôl i gilydd, os teip o beth, dwi'n? Reit, oce. Ond a beth o'n nhw'n neud wedyn, bod ti'n moyn bach o bower wedyn. Ie. Obviously, maen nhw'n bwro'r bloc. Beth yw bwro'r bloc yma, ddod? Mae'n neud y twller, os bloc da ni'n mynd i weld. Wel, drychwn ni ar y bloc hyn, deret. Oce. Neud y twller na fwy o seis, bod y bwrdd i fwy o seis. Reit, so be, bod mwy o power, Mae hwnna'n criso'r power wedyn. Reit. Ar y clas y Miglia, mae hawl i ti bwro fe 20 thaw, which is 0.50 over mil. Reit, oce, y twlle na wedyn. Y twlle na. So mae piston di fwy o seis wedyn. Reit. So mae'r compression di'n codi. Ie. A wedyn mae eisiau ti mesur y CCs yn yr head wedyn, yn y head yn ni.
Head i gama, co head man hyn. Beth yw head, sori, fe ti weir wrth i Wel, mae'r head yw'r pishin top wedi sydd ydy. Ie, ond beth mae fe'n neud? So mae'r valves, mae'r yna'n agor y cae. Reit. Firing order di 1342, so mae 1 yn agor. Reit. Yr next un sy'n agor yw 3, yr next un sy'n agor yw 4. Pam dwi ddim yn 1, 2, 3, 4, da? Alli di mynd cael ni. Pam? Piston number 1 a 4 lan rhywun pryd i'r top. Reit. A mae number 2 a 3 lawr y bwr. Reit. So bydden nhw gyd yn agor rhywun pryd. Bang. Bydden mesur ni. Bydden ni'n plygu fals. Be sy'n tu ôl fan hyn, wedi? Ragor y pethau mini sy'n fan hyn? Ie, da ti fan hyn nawr yw special steel crank y gownt mini. Reit. Crank, beth yw crank to? Crank sy'n troi'r conrods. Mae'r conrods da ti fan na. Reit. A pistons di. Okay. So mae reina, ti wedi gweld hwnna, mae hwnna'n bolto i'r reina. Reit, o ie, fi'n gweld. A mae'r crank yn bolto i'r bloc gyda'r main bearings. Okay. Big end bearings di hwnna. So mae reina'n special rods. Mae nhw'n hate section rods. So mae fel hate section, fel gyrdyr type o beth yw hate section. Okay. Ond mae nhw'n gryf. Mae nhw'n llyrefo lan i 8.5, 9. Bach fwy. Okay. Depende o faint ti moyn. Hwna bloc i ti mynd ar, dim crank yn o fe. Right. So mae 3 main bearings i ti. Ar mini. 9 mynd a crank ynddo fe, standard engine. Okay. So mae'r main bearing di'n dal ar crank. Un yn canol, centre main. Mae'n arall da ti mynd a. A wedyn, na le mae'r conrods di mynd yn sown, le mae'r pistons. Right. Sown mynd a. O ti mae hwnna missing. Yeah. So, ti'n gweld nhw? Ie, fi'n gweld nhw. A ti'n gweld y siap y crank. So mae un yn lawr, a llall yn lawr. Ar mini, mae'r gearbox ar engine yn un. A o'n i ddim yn sylweddoli Wel, ar escort nawr, mae'r gearbox yn off, dwi'n na byd yn neud yr engine. Ie, o'n i ddim wedi sylweddoli bod e'n un. So o'n interesting. Na'r ger wach yr un sy'n join ar ddau gilydd hwnna. Gearbox yw hwn fan hyn? Gearbox part yw Mae'r main shaft i fyna, mae'r lace shaft i fyna. Good God. So byddwn ni byth di meddwl bod gearbox yn edrych fel a? Mae'r bits na i gyd mewn yn gwylod yr engine go. A wedyn ti'n dod mewn i wedyn, os ti'n gweld rocker shaft, mae dau deip o rocker shaft fan hyn. So beth yw rocker shaft? Hwn sy'n ar ben yr head, man hyn, sy'n agor valves. So pan mae'r cam yn troi, mae'r pushrods yn un lan a lawr, a mae'r pushrods yn mynd sound i hwnna, a mae'r lever na, y roller bearing na, mynd ar ben y tapet a mae'n agor y valve. So mae induction ydy, compression, power, exhaust. Basically, ti'n treol dwblu y power, beth yw'r standard engine, really. Right, okay. Which is 135, 140 ti'n licio cael. Yeah, horsepower. Wel, o'n i wastad yn neud law with 100 brake horse and bob 1000cc. Right, okay. So 1300, dyle fo 130 horse dydy. Os oedd efo'n good engine. Okay. Ambell waith, gallai mynd backwards. And that's not good. Good. Na'r aim yw bod ti'n llaga 130 horse mas o 1300, that you're not far off. Shit, mae lot i cofio, dwi e? Ydy. Sio ti'n cofio fe gyd? Fi wedi gwneud lot o ge. God, ni ddim yn gwybod ble i ddechrau. Dechreuais i fildo engines i fi'n unan. So ni'n 15. Oh my God. Wedi 10 years yn ôl yw. Na, whatever. Ia, gweithio fe mas. Na, pa gweithio fe mas. 45 years ago. Ie, ni wedi gwneud 45 years yn ôl. So basically, ti'n dechrau off o engine metro i gael y bloc a i gael y casi yn y gearbox. Ond mae un o'r reina nawr, basic engine, yn neud 1000 bynne. Reit. O'r metro blynydde nhw, ddim gwarth 1000 bynne. Ond mae'r engine yn neud 1000 bynne nawr. Wow. Ti'n ffili cael un. Ti'n ffili cael nhw ragor. A mae Endaf fan hyn yn colecto nhw wedyn ni. Y peil fe, drach yna. Waw. Amazing. Yna fe. Nawr te, mae'n amser i Hana cael bach o seat time. Cofe, Resident Performance Driving Instructor ym Pembrey, Rhys Lloyd. Gyrrwr ifanc y flwyddyn 2008, pencampwr cenedlaethol rasio ceir saloon 2012, felly pwy well i hyfforddi Hana ar drac chwedlonol Pembrey. Pob lwc, Rhys, bydd eisiau fe. Siwr Rhys. Ai, Hana, ti on? Good, diolch. Rhys i gwrdd o ti. Ie, ti'n edrych mlaen? Sa'n fi edrych mlaen, fi bach yn nerfus, yn rhaid fi weid, achos fi wedi ffilmo ar trac Pembrey loads weithiau. Mewn gwahanol events, ond
fi erioed i dreifo yma, so fi'n teimlo fel fi'n nabod y lle, ond y gwirionedd yw, sa'n nabod y lle o gwbl. Ond ti yn? Wel, gweithio fo fi, anyway. Yes, mi eisiau bod yn nervous, anyway, definitely not, twad. A fi rown i dangos like, lanes y te, ble i breco, couple of pointers y te. A wedyn, i chi'n stop around, a wedyn, gwestiwn lan rhan. OK, so nhw'n straight forward? Yeah. OK, jump o'n i mewn? Yeah, let's go. OK, cool. Sef yn dod, ti di fynd? So byddwn ni'n mynd mas yn, so fel gweud, lap o doi cynta, jyst ewn ni look round, dangos ydi round, fel pwy ffordd mae'n mynd o beth. So dylai i fo'n point o fynd trwy amser. A mynd ffora. Na, os ti'n mynd ffora, fi'n mynd trwy gol o. So mynd lawr i'r cornel cynta da. So mae'n eitha tin, so bydd hwn fel... Ydy, mae hwnna'n herbyn, so bydd fel second gear, ti troi mewn eitha hwyr, a wedyn mynd i wso bach o'r cyrbwr ti fewn. A wedyn just gad y car fel, ti'n mynd mas i'r tyfas o dyn. Reit, OK. Torri'r gornel, y tin. Torri'r cornel, wedyn eto, lan i'r trydydd, wedyn bydd ni'n torri... Iwso'r bits ma, pets ma, ie? Ie, iwso i gyd wedyn, fwyaf ti'n gellu, rili. A mae'r cyrbs eitha smooth fyd, so maen nhw'n oreit i wneud drosto. Ie, mynd arno nhw. Maen nhw'n edrych eitha pert yno. Maen nhw'n, ie, so ti'n meddwl bod ti ddim bod mynd arno nhw? So maen nhw'n eitha cyflym, so bydd ni'n just yn torri'r hun eich wen fyn, wedyn just siarad bach dy fiwna. A wedyn bydd ni'n gadael do mas reit draw i'r dde toren. A wedyn mae hwn yn cornel eitha teit, ti'n ffili gweld... Ti'n moyn mynd mlaen? Ie, oeddi mae'n eitha deceptive, so breco eitha hwyr a troi mewn. Fel a? Ie, just yn agos i'r markers. O, ne, fel yn agos yna? Agos i'r markers na wedyn, ti'n bod? Sa'n gael gallai mewn agos yna? A wedyn, yr un peth ochr draw wedyn. God, ti'n mae'n rili anodd i meddwl beth i pwy ffordd ti'n mynd a pwy lain ti'n cymryd. A fwy o cloi ti'n mynd, a fwy o popeth yn dod lan i, mae popeth yn digwydd fwy gloi, ti'n bod? So ti'n bod, ni'n cadw fe wyth o fryn. So dim yn ffrin. Dim yn ffrin. A wedyn mae hwn eitha deceptive fel. So mae'r cornel reit pen draw. So ti'n aros mas eitha hir fan hyn. So ti'n ni moyn troi mewn y cornel nes bod ni fel fan hyn. A wedyn troi mewn eitha hwyr. Jyst i agor y cornel lan i gyd y te. A wedyn jyst i wso gyd o'r cyrb ar y tu fas wedyn. Jyst i cadw'r speed i fy'n land, fyd. So, mae cornel lywydd fan hyn dyn ni to nawr. Mae hwn eitha caled i gweld, so bydd ni'n mewn i fe eitha cyflym. So, iwso bach o cyrb ar y tu fewn. A wedyn lawr gear, iwso cyrb ar y tu fas, fyd. A wedyn ni'n dod lan i'r cornel olaf wedyn ar y lap. Mae hwn sy'n mas y tu wedyn i'r straight wedyn. So, troi mewn eitha hwyr, a wedyn... Mae hwn yn cornel eitha tricky, mae hwn yn lot dal y blot o'r mas. Ie, a wedyn just gad y car i dod reit mas wedyn i'r tyfas na wedyn. So, ie, na'n lap o Pembrey, te. God, mae lot i gofio, ti'n modd. Mae fwy technegol beth ti'n meddwl, mae lot... Ti'n meddwl beth ti'n dreifo rhwng trac tarmac sy'n llydad, ti'n meddwl, o, na ni, I'll just drive around. Ie, odi, 100%. Os ti'n siarad yn iawn, ti'n meddwl, mae'n eitha... Ie, as in, fel fi'n gweud, ti'n meddwl bod trac yn rwy'n, ti'n meddwl rili ddim. So, ni row nawr, ni'n lap bach fwy gloi nawr i weld beth ti'n meddwl rwy'n. Oedd yna ddim digon gloi fyna? Na, dim quite, Oh my god, okay. Oh wow, okay. Oh my god, oh my god. Oh my god, oh my god. Fi actually bach yn nerfus fan hyn. Ydy, ie? Ydw. So, ti'n nerfus. Achos ti'n mewn car tewl, really. So, ti off y breth a hwyr, a wedyn, try reit mewn, iwso gyd o'r car. Beth sy'n hwnna, by the way, sy'n bwrdd? O, just fel soft, mynd a soft yn ymwneud, so. Oh my goodness me. Try mewn fyna. Oh my goodness me. A car mewn ochr draw. Oh my god, Try oh my god, oh my god, okay. Fi ddim yn meddwl ddys i'n mynd mor gloi yn y car yma. Jesus Christ! A ti. Gar i mas yn, reit mas y tu fas, ti gyda cheir y tu fawr yn. Oh my god. Sa'n no way mynd i gallu mor gloi yn. Jesus Christ. Off y brakes fe, a mewn. Bydd a cael ei redig reit mas yn. Ie, ti'n gweud gadle fy'n, ond Jesus Christ, mae'n hwn y bloody ffordd bach, ai. Oh my god. Right, go ti nawr, e? Oh god, okay. Dydych mlaen yma? Sa'n gwybod, sa'n cael ei ddweud mor fast a tiri, sy'n fawr honest. Na, beth ti'n iawn, Flecso. Gwneud rwt yma. Oh, lovely. Ti'n jump mewn. Diolch, reit. First things first, symud y set ma'n mlaen, o'r bod trad fi'n llytio'r pedals. Lovely, okay. Coni off. So,
Ewn ni lawr i diwedd y pit lane ar y. Rhybydd, iaith gref wrth i Hana cael bach o drafferth gyda'r gears. Os o'ch chi'n meddwl bod iaith fi chi'n wael, so chi wedi clywed gol eto? Ie, cyda'r second. Dyle fe mynd yn... Ie, mae'n eitha teffro. Ie. Ac ni fel an i third wedyn. Cadw'r second. Reit, cadw weithred. Second? Third, cadw'r third, ie. Third, yfe. Assistant. Go, lan i fourth wedyn. Just build a lan y speed wedyn. Na fe. Ti'n iawn o, gari fyny bach hwnna. Ti'n relaxo am eto hwnna. Ie, mae'n... Y ges i'n becso beth i nawr, fi'n ffili newid o. Halleluia! O'r diwedd, mae Hana'n cofio siwt i ddreifo. A ni'n cadw accelerator lan i fourth, cadw accelerator, cadw bend, so fe, spot on. Na wech, na lot o wech. Reit mewn, go on, reit mewn. Briliant, na fe, hwnna'n wech o. Try Grace lawr, Grace. Try fe lawr, a ni third, lawr i second. Digon o speed trwy dda fyna. Ti'n licio corner na, dy? Dwi? Mam! Hwna'n gorau ti hwnna, ti'n licio hwnna, ie. Ti'n mewn iddyn nawr, dy? Ti'n expert nawr, dy? Ie, so ti'n edrych ti'n fach hwnna. Na fe. Good, really good. Ok, os ti'n neud na fel 3-4 more sets fel la, ti'n mynd i fod ymlaen amser o gyd, obviously. Fi'n faint mor wahanol bydd yn car arall na. Effectively, mae'n exactly yr un peth, really. Just think fel ag at, okay? Ond yn beth sy'n mynd i fod gyda ti, ti'n mynd i fod, obviously, mae'n tydi fel y sŵn, y car, a popeth yn siglo, popeth fwy o sŵn fel, ti'n fe? But in terms of fel beth i'n neud principle as in dreifo, exactly the same. Oh. Wel, dwi'n mynd ar y diwedd o dda. Oedd e'n dwi'n. Fe, ges i wystad yn ar y diwedd. Joch masif i ti, Rhys. Na, mae'n iawn. Ti'n meddwl bod fi wedi gwella rhywfaint? Eisiau gweld lot, ie. Bob lap, o ti'n gwella bob lap o dechrau diwedd, ie, lot o waniaeth, yfad. Ie, bach o confidence eisiau. Ie, o ti'n meddwl bod ti'n dod lan dysgu lot, ie? Ie, fi wedi dysgu loads. O'n i byth yn meddwl byddwn ni actually mynd... Er o fi ddim yn mynd mor gloi o ti, o'n i byth yn meddwl byddwn ni actually mynd mor gloi o nes i yn y diwedd. Ie, just sticker beth ti'n neud, so fi'n gwybod mae lot o waith o flan ti, bennu'r car off a bilo'r car nawr, a dyn... Pob lwc gyda fe gyd, really. Diolch. A deud i lawr pan fyddai'n ôl yma yn cael go iawn? Ie, rwy'n gwybod, ie, dyfyn ôl, ie, definitely, ie, dyfyn ôl gweld trwy dim mlaen, ie, cefnogi te, gweld diddordeb fel trwy dim mlaen, really. O, diolch, Rhys. Pob lwc gyda fe gyd, ie. Ti'n rhoi bach o confidence. Ie, na, mae'n iawn. Credu bod fi'n gallu neud, so diolch. Na, mae'n iawn, pob lwc. Thank you. Yn y benod nesa. Jyst i rhybuddio chi, dyw'r penod nesa ddim yn neud unrhyw sens o gwbl. Tal sôn siwgr. Pethau'n very important yn ei siarad o beth. I know, my ass hurts massive. Heavy f***ing stuck. This feels awkward. There may be trouble ahead. Ydw'n saff i tan o fe heb petrol? Na. Ah! Oh my God. You push, I hold. Hey, Seekers, tal sôn siwgr. No, not that one, Pete. You can't show her that. Oh, bye, bwla. Hello. Shwai? Si'n o Tenerife, Endaf? So, ti'n bod? Sa'n credu bod ti'n dod mas yn y hael? Working holiday, fe? Ti wedi bod wneud, fe? Cael cwpl o beint? Bach o gwrw. O, mae tegil dydw mewn fan hyn. Pos nawr? Chyr bod yn fysi. Bydd hwnna'n help. Bydd. Dom ti hwnna, oce? Sa'n ma'n gweithio, actually. Sa'n fe'n gweithio? Adi, mae'n gweithio. Bach o slow fel ti, we? Ie, ti'n bod, ni gyd bach o slow. Mae'n dim wrth heddi, a mae'r car yma'r trac di Gwener. So mae dyn ni 4 days? 3 days? 3-ish? Ie, mae'n nos fawrth nawr, dwi. So ti'n teimlo'n confident mae'n mynd i fod yn... Os tan i theno, bydd hi'n iawn. So mae fod... Os. So, pwy jobs sy ar ôl de? Mae Jim lawr yn weiro, fe'n neud lwm ydw fe nawr. Mae lwm da ni, oedd ddim quite digon... Beth ddim yn ffito'n iawn fel. Mae popeth arall wedi bod yn siop yn gwrdd ni. Mae'n wedi bod yn ei wheels, ni'n exhaust arno fe. Stickers yn neis yno. Ie, ti'n gwybod nhw, Carwyn dwi'n good job, dwi fe? Ydi, briliant, ar y teg. Ydi, so na, fair play, wedi newid dwi fe? Wedi edrych o Tiger. Pwy sŵn mae Tiger yn neud Endaf? Sa'n siŵr, sa'n cyfio, sy'n mi gael hwn ffyrin. Na? Swn i'n Waw. Yn fe? Sa'i bod. Miaw. Miaw. O, o, helo. Ti eisiau ffys? Rai, so amser ni'r ffys i ti. Ond yw Tiger bach ni. Tiger bach ni, ie. OK, so, Jimbo, you're the... This is Hana. Hiya.
Nice to meet you. And yourself, you okay? Yeah, very well. Good, good. So you're the brains behind the wiring loom, I hope not. God help us if that is all the case. But no, but you come down specially to do the wiring loom here, yeah? Yeah. So explain to me a little bit about where everything goes and what happens, because it looks very confusing. It's not too bad. If I start from the inside, if we can come round. Okay. Break your neck over bits and bobs. Work in progress at the moment. Quite fancy this car. We've got wireless controls from the steering wheel. Ooh. Down to the box there, so there's no wires to get tangled up in. But, good, okay. So it's getting there. We've got the main engine ECU hidden under the dash panel there. Just about to see it, the red box sticking out. I see it, yeah. And there's a fuel pump and there's a fire extinguisher. How do you know, like, God, it feels like a massive, mind-boggling maze for me. I don't know how you know. Yeah, it's just take each component at its time and just do it in the methodical order, really. It's not too bad when you get stuck into it, really. Okay, well, I have tried to help a little bit of the car when I can. Is there anything I can do to help which will make sure that I don't delay getting this engine going tonight? You can help wire up the lights. We've got the rear lights and the front lights. There's lots you can help out with, to be fair. Okay, well, I'll try my best. Endaf's going to make his cup of tea first anyway. Priorities. Yeah. And then I will get going. I'd ask for 2 at a time if I were you, because you're a bit slower than coming. So you can double park them. I'm slow in general. Oh, good tip, Jimbo, thanks. Both, you're lucky to have one, Jimbo. Ys ti'n bod, ti edrych y caffe oes? Wel, mae eisiau bach o clwti be, wedi bach o overflow ma. Eisiau overflow o beth? O dŵr, mae wedi berwi a... Ti'n rhoi gormod o ddŵr yn y fe? Yeah. Typical... Technical job, ben. Jesus Christ, ti wedi dod ben yn na? O, gan bod ti'n ana. The first thing o blinking a cup of tea, ti wedi ffeilo arno. Ie, fi'n gwybod. Honest to God, fi'n dod mai build o blinking car a fi'n end lan yn ei te. Jimbo, I'll make your tea for you, because Endaf's useless. Ti'n moyn te? Actually, sy'n petrol i fi. Shit, good point. Sy'n petrol i ti? Nawys. We're going to get it fired up, do you reckon? Ydw i'n saff i tan o fe petrol? Na. Ah! Oh my God. Do you hear that, Jimbo? Is it safe to start with no petrol? That would be really safe, yeah. Somebody tan o fe petrol? So ie, na beth ni'n mynd i weid? Ti ffili tan o fe petrol? Ydy o'n saff i neud e? Wel, dim hwthin ar y bydde. Oh my God. Sa'n gwybod? Gallu fe hwthi, mae'n mynd yn cael pôl tagi. Mae'r te mynd yn ôl. Spanner ar y law i, oedd e just a chopstick. Mae'n hwyr iawn, mae pawb di blino a mae'r hysteria yn dechrau cydio. Ac os nad ych chi'n credu fi, watchwch hwn. I know, my arse crack's massive. That's where my intelligence oozes out of, that's why I'm thick as shit. Endaf, sy'n bod y ti? Can I hear that? F*** off, is it? Huh? You can all hear it. Beep, beep. There somewhere. I think it's over there somewhere. 0, I can't hear f*** all. You push, I hold. Hey, secrets. Tal sôn sugar. No, I think... Come on, join. It's all so quiet. Here's Daisy. Siarad beth i gweithio trwy'r nos er mwyn neud siŵr bod y car yma'n barod. Digwyn ar sim lot fi'n lleid i helpu achos mae'r job ma'n goffo cael neu'n iawn. Ac os nag yw's un weirin yn y lle iawn, wedyn dim ffsai eisiau bod y person na sy'n neud yn wrong a sy'n mynd i achosi'r car ddim tano. So, fi'n mynd i adlu'r boes i clatch ymlaen a jyst neud bits bach fi'n lle neud i helpu, really. Yes, Endaf, ni'n gwybod ti ddim mor flexible yna. Be f***ing stuck. The things I do for women, yfe? The things you do for cars. Yeah, well, yeah, hyd a gwir, actually. Be well na stori cyn gwely. Cyw Endaf. The guy came to pick a car off me on Saturday. He phoned me up Sunday morning at 7:30 in the morning. I thought, something wrong with the car, so I didn't answer it. Phoned him back about 12 o'clock. And he said, Endaf, nothing wrong with the car, but I've got an illegal immigrant on board. The f***ing cat was in the trailer. F***ing hell. So he had a cat down there on holiday for a month. So I had to ask another guy who was picking a car up a month later if he could do me a favour.
Can you bring my cat? Cat's there for a month. Yeah, on holiday, loved it. Oh, it holiday. Came back, now, mate. Clean off down there. Wel, mae'n eitha amlwg Endaf, sa'n credu bod hwn yn mynd i tanno heno, dyma. O, pai bobl la! Wel, fi jyst yn bod realistig. Ie, mae lot bod ni'n neud. It's doubtful i gweud y gwir. Na, mae ni just a couple of problems on the way, which ni'n digwydd i bob carbel, ond na, mae fe'n early start, late night, early start, a wedyn fortnight i fori. Amser gwely da, fa. Ie, enjoy. Prydferthwch wrth iddi wawrio ym Mynydd Cerrig. Neu fel bydde'r Sais yn dweud, crack of dawn in Mynydd Cerrig. Bore da, Endaf! So mae'n mynd? O, eisiau i ti, fi eisiau gofyn ti, faint o gwsg ti wedi cael? O, ni wedi cael 2 awr bach. Oh my god. Do. So... Oedd e werth e. Oedd e werth e, siwr ath e, ie. Do, yn diwedd o, byddi tanodd y 4 loch bore yma. So, good. Oh my goodness me. Bach o stressful problems electrics. Dim ond bydde bach, mae'n sorto bydde mas, a popeth newi gyd, so... Ydw i'n cael clywed i'n mynd, please? Right. A bod lwc byd, Danny ddyn nhw'r. Gobeithio ti'n wrong. Jocan o'n i. Okay, fingers crossed. Recho fi! Oh my god! All yours! Wow! Good yma? Oh my god! Amazing! Wow, oedd e fod i gwyd? She's off. Very good. Amazing. Oh wow, so hwnna'n amazing ydw e? Just nawr, very good. So, mae dyn ni... Couple of days. Beth sy'n ôl i wneud? Sa'n bwyd iddi fi. Sa'n bwyd iddi fi nawr. Di mercher yw e heddi yn gyrru? Di mercher, ie. So, ydyn ni dyddiad i gwener? Mae eisiau mynd trwy do, so ni'n neud suspension i byd to, mae eisiau checo nuts and bolts a popeth i gyd, neud suspension set-up. Baint i'n pwyso, mae eisiau fi gweithio mas, baint i'n pwyso. Oh, 8 stone? 8 stone? Yeah. Oh, hell. Oce. Pam? Sy'n byd i gwneud ysgol ni. Ni gyd yn ffatis yma. So... Ti wedi o da? Wel, yn cymryd ti yn. So ie, beth sy'n aros i wneud? Wedyn, mae eisiau rhoi fe rolling road wedyn, lawr yn shed arall. A mae hwnna fel, just checo bod gears ydyn ni brakes a popeth i gyd iawn a bod engine iawn. So... Fingers crossed. All being well, dyle bod yn nice relaxing 2 days. Can you see the light? Oh, wado. Can't wait. O, diolch Endaf. So bydd Pembrey yn good. Ie, gobeithio. Fi'n clywed yn mynd fyna nawr, fi'n teimlo bach yn fel... Bach o boost o'n un. Wel, ta'n o boost, bach yn cachu ni'n anwy'n honest. O, ti'n mynd i? Byddai'n bach yn unan. A ni gyd yn mynd i. Siopad i syl byddai'n neud. Oh god, yes, okay. So... Diolch Endaf. Mae eisiau gwrdd polisiad bach yn un nawr a wedyn... Bant ni. Ie, dyna'r cyfan wrthon ni am heddi. Tan fori, am ddoi. Hwyl fawr iawn i chi. Pan da. Ta-da. Gret. Eisiau dy de. Lyfli. Ie, good done. Ed. Dyn ni off yn Glen. Ti Hana, anreg i ti. Ww, beth yw hwn? Gyffreddi ti agor e. Wel, mae good guest y fi beth yw e, achos mae fe'n gweud... Nicky Grist Motorsport. So, Nicky Grist. Ti'n nabod Colin McRae? Ydw, fi'n nabod yr enw. So, Nicky Grist yn arfer co-drifo i Colin McRae. Ti'n mwyn help? Ie, falle. So, mae Nicky Grist ar y teg. Ti'n gwybod fi'n bildo'r mini ma ar y teg? Ydw. Mini Hana Medi. Mini Hana Medi. So, fi'n credu mae Nicky Grist... O, fi bach yn stuck. Mae fi just stop. Ie, fi bach yn stuck. O. Ww. Okay. So, mae Nicky... Beth yw e? Exciting. Ti'n mwyn help? Tangan. Ti'n dyn y master. O, hwnna pa'n neud e fel achan. O, oce. Ydw fi'n fragile ydw? Gafir o cillad llawr. 1, 2, 3. Okay. Beth yw e? So mae Nicky Grist ar y teg wedi anfon helmet i fi. O, waw. Be, ti'n mynd i fod yn neud speeds mowr yn hwn, de? Gawn ni weld. Gawn ni weld sy'n ffito fi daf. Dal a stickers na i fi de. O, waw. Lot o wrapping, os e? Good quality, Dal. Good quality, reit, cofi.
So, hwnna'n posh ydw e. Neis iawn. Cael ei roi yna fe. O, sheino fyd. Co fe, boys. Wel. Ti'n licio fe? Ydw, ti'n mynd roi ymlaen, de? Ydw, fi'n mynd i roi ymlaen. Waw, mae'n probably, falle mynd i fod bach yn dyn i fi, achos maen nhw yn goffo fod yn dyn. Right. A fydde, falle edrych bach fel hamster. OK. A bydd e'n covered yn make-up, ond smart ys e. Na. A just i ti mwna, un special i ti? Un special i fi. Ti'n fod yn neud prynawn da wrth y sysa dawn arno? Sa'n dy clywed i byd? Mae'n lyflu hwnna, ti'n hapus dig e? Ie, fi'n hapus. Fi'n teimlo fel bod e'n digwydd nawr. Sa'n gwybod unrhyw beth wedi helmet, ond mae'n edrych fel helmet. Con i off, boys. Mae'n sownd. Iawn. Cwrsi. Cofi off, te, boys. Exciting. So beth ti'n moyn i weid yn irwydd? Na, flaw ma fe gyd. Oh, fine, OK. Just feels awkward. Extremely awkward. Awkward, ond dim mor awkward ar ei engine mewn sydd â oil leak. Ar ôl noswaith, ymwneud ysdi gytre gyda'r chos wyt ti'n cael llon bola. Benno ni ymwneud brecwast, gyda ni tanad. So popeth yn dy control a wedyn eithon ni bore yma nawr i rhoi fe rolling road a wedyn nid siŵr popeth yn iawn. Wedyn bach o oil leak, so mae'r engine yn bod nôl mas. A nawr mae fe'n nôl dy gilydd, popeth i tanno i gyd. So lawr ar ben y rolling road nawr, rhedeg lod o lan a fi'n mynd i cael peint. Nawr te, mae pethau'n mynd yn serious. Mae'r specs yn mynd arno. A wedyn, y pethau'n very important yn ni siarad o beth ti. So gyntaf i'r rhedeg y car, a dim ond rhedeg yn ni, siw bod popeth yn rhedeg yn ond so fan popeth yn gwrdd, ond mae bach o misfire yn ni, so mae eisiau treol chaso fel beth yw hwnna. Fi newid y jets yn ein off y carburetor, so newid y jets nawr i... Sorry, can I just point ar rhywbeth mas? Bydd effarn i hwn, bywyd y gwaith Iesu Grist. Fi'n goffan hynna, bod tro... Model! Mae'n good, andwch e? 11 to 14, that's my mentality. Page, 83 oedd e. Fyny, ond yn hell of a thing. Be mae hwn yn ei mewn fan hyn? Ti'n cael gweddi bach fan sy'n carafon o sarto yma? For the sad times when engines go wrong. So beth 83 gael? Pa sawl milltir oedd e o Jerusalem i Emmaus. Ti'n gwybod e? That's your test, OK? Fi edrych ar back page i ffind o'r ateb. Ie, y gif yna. Hilarious. No. In coil. OK, chuck that other one back on. We'll swap that after then. Mae'n sŵn o fe petrol misfire, so ni bod newid carbs off engine arall fi. Gwybod bod yna'n iawn, a mae'r un problem dyn ni. So ni wedi newid y pishin ar y coil yna. A mae'n rhedeg yn fresh. Ni jyst i back to back o fe nôl. A mae'n profi to hwnna sy'n... So hwnna, so chi wedi profi nawr, na bod y broblem? Hwna'n chans na mas, ie. Sorry, Anna. Bas o laptop. Sorry. Glasses, ydych chi'n ei gweld efo nhw? Jesus Christ! Sorry, hwnna. Yes, i fawr! Ti. A don't show again, OK? Happy days. Oh my god, mae'n sŵn! Ti'n hapus y pob beth Endaf? O diwedd nawr ydw. Ddyle fo'n gwrdd nawr, actually. Mae gyd weld yn... Mae eisiau newid hwnna nawr, achos mae hwnna wedi conco mas. Ie. Newid hwnna. Newid wheels. Un job o'ch ti'n mynd, polisio fe. Load up. A long trip to Pembrey. Yn bell fawr i waith. Yes, i ar un. Lle rai gweddi bach mewn i Iesu Grist cyn gadael. Rwy'n bag gyda. Present i ti. Oh, god. Right then. Coc y gath. So mae nos Iau, big day fori. Fi ffili credu bod e actually wedi cyrraedd. Wedi bod yn meddwl amdano fe mor hir, yn aros amdano fe. Ers misodd, really. A nawr mae fe finally ma. Fi'n teimlo'n eitha nerfus, especially o'r clywed
y car yn mynd ar y rolling road gyda, a then teimlo fel, oh my god, just lot o sŵn a dim just mini cyffredin yw e, obviously. So, yeah, excited, nervous, sa'n gwybod faint fi'n mynd i gysgu hyn o. Gewn ni weld, fi jyst yn teimlo bach yn anxious, bach yn excited, ond fi jyst yn anodd credu amser hyn fori, bydd y gyd wedi wneud, a bydd wedi cael spin gynta yn y mini. So, croeso fysedd fe'n cysgu a gobeithio eith popeth yn iawn. Yn y benod nesaf, mae trac rasio Pembrey wedi gweld y cyfan. Gyrwyr gorau'r byd, Ed'n Senna mewn car Formula 1. Ond eriod wedi gweld speed a sgiliau fel hyn. O, fan yn iddi, mae eisiau ddifyn o'r gynt yna. Come on, Hana. Jawl bach. Yn y benod ola, mae Hana di cyrraedd Pembrey. Mae'r gang i gyd yn troi lan i gefnogi. Oh my god! Dyna pan chi gyda yma? A flashbacks o Hot Tub Howard. Un ffordd i ffeindio allan. Pwy di'r chat man, de? Ni yw'n unig! Let's go! Trac rasio chwedlonol Pembrey, sydd wedi croesawu gyrwyr gorau'r byd, a phob math o geir o Formula 1 i loris a cheir saloon i superbikes. Ond heddi, dyw'r bit ma ddim yn slow-mo. Bore da! Ni ma. The big day has arrived. Excited? Ww, sa'n gwybod fi bach yn nervous. Bydd yn good? Fi'n gobeithio bydd yn good. Bydd good day fach. Mae'n sych. Mae'r car yn tanno? Car yn tanno, mae'n sych. Gysges ti neithwr, a fi ofyn i ti? Fel blocyn. So, ti dod doi car y ti? Ti dod ein ti fed i ti? Mae'n fe, make a most of it, gen i ras fach o'n un. Ras, oh my god. So gen i fod dwywaith pwy sy'n mynd i ennill hwnna i fod yn honest. O ti'n meddwl at any point o hwn yn mynd i digwydd, actually? Nes neithwr. Sa'n sgwr nawr i gwir y gwir. Is o reaction wedi dechrau to? A bob yn gwrdd, fi wedi cael lot o niggling problems, ond ti'n neud ar bob caras o fel, so... O'n i ma nawr. All good to go. A mae hi'n barod i fynd. Ydi, a mae'n sheino i ti. Lan tro nos neithwr ymsw ti mas y bita. Mas yn bita? Ai bed. Na, good. Ti'n polisio? Oro. O, diolch Endaf, thank you. So, beth yw'r plan? Beth yw'r peth gorau i wneud? Peth gorau nawr, check o'n i set position bod ti'n comfortable ynddo fe. Dyn ni ffyw, wedi rown y car park, jyst neud siŵr bod ti'n dod niws ti gears a clutch a bethau. Okay. A wedyn, trial y track. As easy as that? Well, yeah. Oh my god. Clutch mewn. Iawn, cool, beauty, ideal. Okay, so faint o clutch fi'n tynnu mas? Ti'n efo fel normal, bach mwy o throttle, ond mas lo bach na clutch. Go on, bach o, go on, go, perfect. Iawn, go, go, go. Go, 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 go. Go on. Perfect. Awesome. Second. Yeah, good. Yeah, just carry on going after him. And the third. Third, yeah. First one, yeah. Go on. Cut off, second. Okay, yeah. Just try back and throttle now, well. Go on. Yeah, cool, good. Go on, come in. Yeah, go on, come in. Lot of throttle. Third gear. Yeah, first. Okay, yeah, go on, hang on. Go on, come in. Go on. Okay, good. Go out. Go on. Back of throttle. Yay. Hey, that's what I like it. 93rd. Okay, cool. Go, yeah. Go. Yahoo!
Hwnna'n galed. OK, a brec yma. Da iawn. A bwtwm glas wedyn. Oh my god. Sa'n gwybod beth i gweud. Well done, what a teg. O, sa'n gwybod. Yna lot i cwmryd mewn, yma. Oh my god. O'n i literally'n deio fel hyn fy ngi. O'n i Endaf. Dew na, mae'n good. You got to start somewhere. Oh my god, wish. Ari, so, she's all yours. Wisgo overalls e. Yna man, yma. A felly trial bach o'i. Good, what a teg. Y gear sy'n galed, yma. Ie, mae'r gears yn rili galed. First yna. Ie, iawn. Fe fydd yn helpu felly gweld rhywun yn mynd flat out ma. Ti wedi dod y car ti, so fi eisiau watch y tîm yn rhwng gyntaf cyn bod fi'n mynd agos. Ie, sa'i weld flat out, ond gai go i weld. Okay. Trac and more. On it. Ooh, had some grass in his wheels. Be di'r track limits ma? Di'r car gorfod bod tu fewn y llinell gwyn? Ie, mae'n rhaid na, di chi bod edge o'r curb o fe. Achos cofio rally driver i wash and price, ynddo? Fi ddod ar y gwair. The shortest route is the best route. Roundy-roundies, ynddo? Dyn ni'n licio roundy-roundies. Dyn ni'n arfer yno? Na, cheisio'n hynnen, ynddo nhw. Fwy o skill yma, fe, sa? Oes? Fwy o skill yma. Ti'n meddwl? O, definitely, ie. Fe ti'n fwy control, so fwy precise. Gen ti mwy o lle, ynddoes? Meddylia chi yn rally, gen ti ffordd, ynddoes? Yna fo. Ti off y ffordd, ti yn y shetin, neu'n y cfos. Fe yw ti'n ei fan hyn? Gwy'ch chi spinio, yli run o ffeiliau ti gen ti? Ie, ond dechrau fe, ti 34 o car arall ar sticker i byd, de. Un car sy'n ti ar rally ar y tro. Rhaid ti watch mas o fab arall. Mae'n mynd, ydw e? Amazing. Mae yn, chwarae teg, ynddi, ha? And good driver. Mae yn. Ie, he's not bad, ydw e? Diolch mor ffast o'n ni? Dwi'n bo, wir. Mae'n abod y trac, ynddi. Wyt ti'n gallu neud o? O, i go, ne? Pwys mae'n fydd fwy clyma mas Ti di'r boi, ynddi? Ti'n dysgu pawb i wneud i gyrru ma, ynddi? Gan i go, ie. Ie. Ti'n fwy Clyne Endaf? Un ffordd i ffeindio allan. Pwy di'r chap ma, ynddi? Ie. Race on, boys. Yn yw'r car mas yma. Ie. Boom. Lle bynnag mae ceir, dyw boes methu helpu hunain. Ond cyn yr her, amser i Hana cael cwbl o laps i ymarfer. Dwi'n eich o'r hamster. Ti'n edrych os ti'n gwybod ti'n neud? Roeddes ti gair o gyngor iddi cyn ti fynd? Na, sa'n gweud yn byd eddi. Achos y gofyn gair row. Beth oedd y top tip ti de? Wel, cadw mi ro'n gwbl o laps nawr. Jyst i gael gwydol yn gyfarwydd ar car. Mae popeth yn wyniad to nawr, achos mae helmet ar y ffenni. So sy'n mynd clywed y sŵn y car yn beth. A wnaeth i dwyd ar lap, ond jyst codi'r speed lan yn slow bach a dwyd roed y ben throttle wedyn y last lap. A i fod yn fair play, mae'n spel fach eithon ni mas yn y Mni lawr yn Pembrey fan hyn, so dwi'n cofio gyd o'r gwybodaeth a to a sy'n dechrau tori, dwi fa? O, fan hyn iddi, os e, mae eisiau ddifyn o'r gyd yna. Come on, Hana. Come on, Hans. Come on! Come on, Hana.
gap ar years. I'm in again. Yeah. Chi mor nerfus a hir? O, fi'n credu bod fi yn, actually. Sa i wedi gweld Hana'n mynd yn carfel un o blaen. Yeah. So, sa'n nerve-wracking. Mae'n dod. Daw i nawr. No? Yeah. Gwella na boys? Yn y galla. Yeah, good, yna. Good. Oedd e'n gwella, oedd e? Yeah. Y tro cyntaf rown, nes i rown, a o'n i stuck yn ger, o'n i ffili cael I had a massive gear issue, o'n i ffili cael yn ôl, o'n i ffili cael yn mewn I third. A wedyn o'n i mynd ôl I first, o'n i fel, oh shit, o'n i ddim yn moyn damage o y car, so cymryd fi bach amser I cael bach o confidence I dod mewn y swing o fe. Ond fi'n credu nawr, ar ôl wneud cwpl o weithiau, o'n i'n gwybod beth oedd eisiau wneud, oedd e bach y rwyddach. Fe dath y rwyddach fel oedd e'n mynd mlaen. A'n actually eitha joio hynny, dwi'n Yes, Da iawn Hana, na welliant. Reit e, mae'r boes am chwarae. Pwy sy'n gyfle yma? Ni'n dechrau gyda Rhys Lloyd. Ac I arafu Rhys lawr tamed, ni di ychwanegu bach o bwysau ychwanegol. Fel handicap. 3, 2, 1, go. Wes ti jump ymlaen byd, how we got it mynd. In hell, sorry. F***ing slow I lawr. Dwi'n mynd fyny fanna. Iawn? Ti still an here? Andrew, mae hwn yn b***ar y cornel di. O di, man. That's hwn, bai. Iasu mawredd. Jowl bach. Gantry coming up. And go now. 128. 28. Hell spells. Right. Oedd hwnna'n good, chwarae teg I ti. I did enjoy that, I'll tell you straight. Some see it, huh? Oof. A di clap o wes fel gyfer y dod. Sit. Bla. Ti'n bod beth i'n poeni am? Be? Drws yn agor. Shit i'n mynd. Ti'n dala sos? Ond mi wedi bod sa handle man, guys. O'n i'n dal ar y drws. A i'n meddwl, what the f***ing door opens? Mae rai fi ddaid, nes I gach i'n drws i'n hwnna. Mae o'n mad. 128.44. Ei, Endaf, os wyt ti'n cer o hwnna, boi, ti'n haiddi o. I won't. Ac ar ôl I Howard newid I bans, roedd hi'n amser iddo fe cael go arni. Go. Right man, go on. Go on. Go. Come on, Howard, amdani. Ti'n mwyn leid dath y golau breaks diwetha fa, rhaid gari mewn. Count to one, then break. Never go cut tracker. 141. 14 seconds. Not bad, mate, not bad. Not good, but o'n i'n f***ing poeni then you hear. When you said f***ing go on, and I couldn't see the f***ing corners going, ti'n ba? Wel. Fyswn ni yn gallu mynd yn ffastach, o'n I ddim yn really hapus yn y lle ffast gwir. 2 or 3 more laps, maybe 5 seconds off the speed, and am un lap o'n i'n eitha hapus. 14 seconds behind the champion is good enough, boy. Reit e, tro pencampwr rally Pryden nesa. Mr Osian Price. If you listen to Rhys, right, you'll do all right. Oh, don't listen to me. Hey, pros are now. The pros are in now, man. I'm not saying anything. Go. He's that quick, isn't he? Yeah, man. I'm surprised he might take him in there. Just symud yn y set. Na'r thing sy'n byd yn as you know, definitely up o fe iawn. I'n teimlo fel fwy o mentor ti na'r Howard o'n f***ing bogol lawr o'r f***ing. Every rumble strip on the chicane. Clarity.
Oedd e smiles i gyd. 127.8. Dwi'n gallu mynd nôl mewn fyna? Yeah, you go for that back, so get over in. 10 out of 10. 127.8. Huh? 127.84. 127? 84. 127? Ciro ti? Yeah, he's rapid. Hell! Hey, to be fair, o'n I cario extra 100 kilos, mind. Give it a nick. Let's go! A picture we go, in case we don't come back. Yeah. Right, gantry on the handbrake. Go! Come on! Massive understeer Hey. Ah, too early. Wrong one. Ah, f***'s sake. Oh, good. We never. God, 127.3. Oh, look at there. 127.8. I don't know, hang on, 127.8. Okay, what's he call it? 127.3? Yeah, T 127.3. Yeah, 127.8. I'm Mr. Chicken, huh? What are you doing, man? Come on! Hey! Woo! 27.3, 1. I tell you, it come 2 times the 6 inches. On a bit of Mr. Chicane. Hold on, mate, good. A bit of Mr. Chicane. Anyway, when you feel gweld ti'n gen i mor to fe. So gyda chi'n y tyres am hwnna, ynddi? Oedd oedd e tro, dim to! Mae'n bwrdd yma. Rally cross Chicane. I went the wrong one. Clean off. Wel, ti'n meddwl, oedd y doi ydw, oedd fel completely, oedd ti fel really fast but really smooth. A fel, well, it's crazy style. Oedd e fast, oedd e fynd i corner, oedd e'n, mynd i troi? Oh, massive, like different styles. Lot mwy o sŵn o'r tyres efo. Oh, yeah, oedd e massive, o ti ys fel la? Smello fe. Ar tyres. Oh, quality, yeah. Oedd e more different style. O ti'n, like, oedd both yn obviously rapid, but o ti fel just more so smooth. Like, pop it mewn. Ja, fi wedi bod hwn yn lyfio, ti'n gwybod, sori, nid yw'n bod yn teg, yw e? Ia, nefo pwy o ti mwy cyfforddus? O, ti, obviously. Be, achos wedi cwtio lan yna? Ie. Oedd e'n gret, oedd e'n cwysio ni mynd rownd, a ni just pwyso yn y tynnu. A ti pwyso yn y fi wedyn. Oedd e fel la Titanic yn fel waterbed. Wel, Hana, her i ti. Ti'n mynd i cero'r ddau yma, dwi'n gwybod hynny. Na, wy'n cael ei gallu derbyn hwnna. Her i ti wan, cero lap time fi ynddi. 1:41.44, ie? 1:41.44 yn y mini. Yn y mini bech coch, ie? Oce. Ond cynta, cinio. A tra bod Howard yn neud be mae e'n neud ore, mae amser dy Hana i fynd nôl i'r dosbarth. Mae sawl wythnos di bod ers fi fod ma gyda Rhys yn dysgu'r trac. A wedyn bore yma fi wedi cael cwpl o laps yn mini fi, ond mae'n hollol wahanol, a fi'n angofio beth ti actually ffordd mae'r trac yn mynd. So, os cofio mae'r trac yn mynd, llai concentrato falle mwy ar y dreifo wedyn. Mae rhaid i fi trial beat amser Howard, neu bydd bywyd ddim gwerth byw sy'n gedi. So, cael lwc fan hyn nawr, jyst i atgoffa fi na'n le ni'n mynd. Pa bach o sen ysbrydoliaeth fan hyn nawr. Gobeithio. Ond beth sy'n angen Hana yw cynllun. Cue Washam Price. So, plan. Okay. So ti'n mynd allan. Yeah. Cedi rown, ddau allan ar ôl ti, dal ti fyny, pasio ti, a wedyn gedi just... Fair. Gedi just... Fi o pasio ti? Yeah. Na, I will let you. Ble ti'n i pasio fi, rhywle sa? Well, obviously, yeah. A wedyn, yeah, probably fan hyn, neu rhywle os dwi'n gweld gap. Whatever he's doing, this cat can do the same. Yeah, but Oshan has got quite much more experience than me, Howard. You'll be fine, you'll be fine. Bach more experience than Oshan, a Mr. fi. Y gwir yw, mae Osian jyst eisiau drifo car Endaf. Map trwy ddim, a then, just that. Gobeithio fe ddim yn gloiach am fi, Howard. Have you watching his times? O, cute! Dau mini bach ar y trac ar yr un pryd. O. Rhywbeth yn dylygad, Iosh? Pa fecso, welith neb hwn.
Come on, drag race. Eosh, mae bocs o Kleenex ar y parcel shelf. That got me there then, because that's a bit weird. Well, Hana'n that's... Hell of a picture of you through 2 weeks again. Oce, mae'n amser I ti gamu lan Hana Medi. Final briefing ac amdani I geisio chwalu amser Howard o funud a 41 eiliad. Sorry, Howard! Yeah, what's that in Howard, time to quit, boy. We heb dechrau. Grey is over before it started, boys. Chwarae teg I Mini Hana Medi, ynddi. Chwarae teg mewn diwrnod. Mae'n neud yn dda, ni? Dagrau oer, di hwnna'n neud dagrau bod Oer raw, ysdi. No comment, eh? No comment, That's the wallet out, Morris. Yeah, come on, Morris. Dyna gael ni. Ei, dim yn bell iawn. Da iawn. Well done, Hana. Who is Howard? Da iawn. Alright. Oh, dear. Ti'n gwybod pam fyd lle? Ni'n gwaith, ti'n gyda fi! Clebus. Oh, yeah. Oh, you did it. Howard, my coachman. Good on, Hana. Thank you. Na, dwi'n cwsio ti. Dwi'n rili disappointed bod ti'n cyrra fi. Na, paid. Diolch awr. Diolch Rhys am all help ti. Thank you very much. No problem. Diolch boys, thank you. That's it, boy, ynddi. Chwarae teg. Well done. Brilliant. Fe wedi bod yn ffarn o siwrne. Job done, fe? Ie, job done. Na. Champion, race of champions bore yma, yn doedd? Cofio? A pwy nath ennill? Be oedd yr amseri? Wel, oedd Osian Price... 2 1:27 rhywbeth. A ti'n 1:27 dau yn well, doedd et? Oedd e'n ti'n mynd drwy'n... Chwarae ti. O'n i'n gweld yn iso. O Rhys yn ddigon agos, ond efo... Le o ti de? O, lawr yn y gwylo rhywbeth. Ond llongyfarchiadau am ennill Mini Hana Medi Challenge. Da ni falch bod ti wedi gwneud hwn a llongyfarchiadau a rhywbeth bach I cael Well done. Well done, boy. Well done, Endaf. A wan. Cwpan gorau ti di ennill. Yr major champion. Wow! O ennill, o just ennill y dydd. Byth di gyrru car, racing car o blaen. Diolch. Ond Ti'n gwybod yn drom? Hang on, mae'n hwn ti mewn, Ali. O, ie. Beth yw'n neud? Hwn, rhi drom I ddala. Ww! O, mae'n hiwj!
my god, mae fe'n reit yn chops fi! Oh my god, You're going to have the full experience, you know? Hip, hip! Hip, hip! Wel, pwy sydd wedi meddwl, llai o blwyddyn nôl, bod y car ma ddim yn bodoli. Oedd e ddim yn edrych fel un, oedd e mewn bits bach ar y llawr. That's it. Ti'n gwybod? Dim un ben idea da fi beth i wneud. Edrych nôl, mae wedi bod yn siwrna hanner. Fi modd falch bod ni wedi wneud e. Let's get building. Yay! Fi'n gwneud un! Cwmpes i cwpl o weithiau. Right. Beth ti fynd? No, Fi sy'n very frustrated, ni ffili wneud beth o'n i moyn wneud. Oh my god! Hita hyn yn mynd dros yma breuddwyd, a ma'n mynd dros y stig. O'n i byth yn meddwl byddwn ni wedi dysgu cymaint pan dechreuais i adeiladu'r car yma. Nailed it. Mae Endaf wedi bod yn ffantastig trwy hwn i gyd, a hebddo fe, wel, byddai'r car yma definitely ddim fan hyn heddi. Fi'n licio gin. Anyone just a blinking chops nawr! Ti'n gwndo ti? Judgment Day. The things I do for women, yfe? A na ni, mae siwrna wedi dod i ben. Wel am nawr, achos beth sy'n nesaf. Mae hyn Ford Escort Mark 1 dad draw fyna. Endaf! Cut that bit. So ti fod gwisgo dim byd o dan o fe, cofio? Yes, nes i bod yn nervous yn oed, definitely not. So things are going horribly wrong. You're going to have to move a lot faster. Well, that got me there then, because that's a bit weird. What's that then? Oh, something now. Pwy ochr oedd hwnna? So, di, eitha nerve-wracking. Knickers glan fi. Dim patience yna. Dwi'n mwyn gwared ti. Second child, so mae'n becso beth yw'r second child. Ta-da! Bye bye for now.